Okay. Oh yes, shabik, kana mwĩthukĩĩsya witũ, nĩtawa Robert Mwe, aka kala kamwana ko Kambani, na ũmũnthĩ nĩenda ũmũthokya kĩla kĩlungu nĩmwendete vyũ, kĩlungu kĩtawa Ekai Tũneene, na nĩmũtavasya Ekai Tũneene ĩthaa yetetwe kwenyu kwĩsĩla kĩsese kĩnene, kĩseseni kya Triple P TV. Na yu ũmũnthĩ nĩenda ũkũkwata ũeni nũndũ ũmũnthĩ nĩ kĩnene. Ye nĩ maine ya wano ngamea, kĩĩ nĩ kĩnene, kĩĩ nĩ kĩnene. Anyway, ndiĩsĩ kana ingwananga wathi wene, lakini anyway, Ngai nĩ mũseo, na Ngai nĩ mũseo mavinda onthe. So, shabiki itũ nĩenda ũmũthokya kĩlungunĩ kya ũmũnthĩ, nĩ kenda mwĩw'e mwĩ aeni maitũ. Nĩenda mwĩkale nthĩ, by the way. Etha iũngamĩte, tafadhali, chukua kiti, chukua kiti. Hey, kenda wĩkale nthĩ wĩse kwĩthĩa vandũ ano, nĩtũvaneenania o nesa. Ũmũnthĩ nĩna mweni, mweni very special, na nĩ mweni mashabiki maitũ methĩĩtwe maimũkũlya. Na nĩwosie kamwanya ooka ikenda wĩse kwĩthĩa nĩtwaneenania vamwe. So, o kwa mĩtũkĩ nĩenda nĩmũnenge kamwanya ikenda wĩse kwĩthĩa nĩwamũkethya na aitũtavya masyĩtwa make etawa ata. Karibu sana, mweni waitũ. Asante sana. Oh, yes. Yes. Kwa masyĩtwa wĩtawa ata mwa? Kwa masyĩtwa nĩtawa Imani Mũtukũ. Nĩ mũtangĩĩe. Yesu mũtangĩĩi wa thayũ wakwa. Amen. Ndwamba ũkethesye mashabiki? Hey, mashabiki, ndiamũkethya, ndiamũkethya, ndiamũkethya sana. Ambao matine, ambao matine. Iwezi mashabiki maitũ metĩkĩlaa ĩsu ya a. Osai. So, mũndũ kwĩtwa Imani, yes. Karibu sana kũu kwa studio sya Ekai Tũneene. Mwaitũ ĩthĩĩtwe tũũmisĩte mũno. It has been a long time tũikũmanza, lakini Ngai ti mũseo. Amen. Ti karibu mũno. Nashukuru. Mashabiki maitũ methĩĩtwe maitwĩa imakwenda wĩse kwĩthĩa iwoka ũsũngĩe mũkũlyo. Na pia wĩse kwĩthĩa nĩmakũmanya kwa nthĩnĩ. By the way, vano, kĩlungu kĩĩ kitũ ĩ kĩlungu kĩmwe special mũno nũndũ vaa ivo andũ mavingũaa ngoo syoo, ikenda wĩse kwĩthĩa mafans maitũ imatũmanya kwa nthĩnĩ, nũndũ wĩsĩ saa ingĩ mamwonaa ũkũya stage, mũndũ meũkomana nenyu kũndũ kũnene, nũkwĩthĩa yani meona ta mũte andũ ma kawaida. So, vano nĩvo kĩlungu kĩla tũnengaa mwĩthukĩĩsya kana mũsyaĩĩsya witũ nafasi, ikenda wĩse kwĩthĩa nĩwakũmanya. Yu ndwambe ũmaelesya ĩ. Mũndũ ũkwĩtwa Imani nũ? Imani nũ? Kuma va? Okay. Imani nĩ mwĩĩtu ũmwe wa Mr. and Mrs. Francis Mũtukũ. Katĩ wa imwana inya. Na Imani nĩ kĩveti kana inya kamwana. Imani nĩ, ndonya kwasya Imani nĩ mũndũ mũka ũkĩte Ngai. Imani nĩ mũndũ mũka wĩ bidii. Imani nĩ ena ministry, nĩ mwini. Yani ena title mbingĩ. Ena titles mbingĩ. Yeah. Hey. Nowe wase nĩ thea, nĩ nyao. Nĩ inya kabisa. Inya kamwana kabisa. Okay. Shabiki maitũ tio mwew'a kawetwa kamwe, so. No, kamwe. So, ti twĩlĩ. Na ve kelĩ tũkanawetwa. So, mũndũ kwĩtwa Queen Imani. Mũsyĩ nĩ va? Okay. Mũsyĩ kwitũ nĩ Tawa. Vandũ vetawa Kĩteta. Tawa? Mashabiki maitũ ma Tawa. By the way, amba ũkethya mashabiki maitũ ma Tawa, vaya wambatĩte Kĩteta. Exactly. Amba ũmakethya. Andũ ma Tawa Kĩteta, vau Katũma Primary, vau kwa Ndunda, vau Kavingũe, onthe namũkethya. Na ĩkalai nthĩ mwĩthukĩĩsye yu mwĩw'e ndeto ii. Ala makwĩsĩ. Ala mũmbĩsĩ. Na ala matakwĩsĩ. Mwĩĩtu wa Mũtukũ ovu lelũnĩ, ovu lelũnĩ. Ovu kwa Ndunda. Amba tũkethesya Mũtukũ. Ũsu Mũtukũ nĩ ĩthe yakwa, e vaa Westland. Nĩnamũkethya na ngĩmwĩa nĩmwendete. Nĩguo cia tu, aseme itinewa. Ũsu mũkethasya ila cia, mũkethasya ila cia ndaĩa. Nake mathi. Nake mami evu mũsyĩ Tawa. Eka ĩmwĩe nĩmwendete. Nĩ mũtavany'a mũnene ene kanisa vu kwa Ndunda. Etawa Evangelist Veronica Mũtukũ. Na eka tu nĩmũkethye nĩmwĩe nĩnĩmwendete. Ona makwa. Ketheka ĩ mwĩ vala mwĩ, nĩmwendete. Anyway, so mashabiki maitũ, tũmũnthĩ twĩna mũndũ kwĩtwa Imani, Imani Mutuku. Na Imani Mutuku no wĩthĩwe ũmũkwatie vaya katika social media accounts yake. By the way, tũlilikanie social media accounts yaku nĩ syĩva? Okay, vala mũtonya ngwata katika Facebook nĩtawa Queen Imani. Katika YouTube nĩtawa Imani Mutuku. Katika TikTok nĩtawa Imani Mutuku. Kuna kwĩ TikTok? Takwa? Nĩ katika isu itatũ. Instagram, ndwĩkw'o? Twitter? Nũvalũkya, nũvalũkya mashabiki. Nũvalũkya mashabiki. Nũndũ ve mashabiki, ve mashabiki, by the way, mendete Instagram mũno. Nĩ ve angĩ mendete Twitter mũno. Yu etha ndwĩ kũu wĩsĩ mashabiki ala mangalĩko ĩsu nĩwamavalũkya. Instagram ĩvo, lakini ti active, yeah? Ti active. Yeah. No, lakini nĩkwĩtha active. Yeah. Oh yes. So mashabiki maitũ no mũkwĩtha mũkwatia mũndũ ũkwĩtwa Queen Imani kana Imani Mutuku katika social media accounts syaitũ, syake. No naitũ no mwĩthĩ mũtũkwatia vala, vaya twĩthaa tũswĩte. Yani twingĩvĩte kwingĩva. Wathi katika YouTube wĩtwĩthĩa vau twĩta Ekai Tũneene. Wathi katika Instagram wĩtwĩthĩa vau @EkaiTũneene. Twitter, ithuĩ twĩ Twitter, by the way. Mwĩtwĩthĩa kũu @EkaiTũneene. TikTok mwĩmbĩthĩa vau nye nĩtawa Robert underscore Robert Mue. Wendo mbatia katika personal social media handles yakwa. Wĩmbĩthĩa vau nĩtawa Robert Mue na nye nĩ kala kamwana ko Kamba, nĩ kala kamwana mwendete. Nĩwie mwanake ũmwe, nĩwie shabiki ũmwe waitũ vano, ũmbĩta mũsũkũ wa nzamba. Anyway, so, ĩkalani ĩna itũ kenda wĩse kwĩthĩa nĩtwamanya mũndũ ũkwĩtwa Imani kũliku. So, ĩsyĩtwa yĩĩ ya Imani, ĩsyĩtwa ya Imani yaumie va? Ĩsyĩtwa Imani, ĩsyĩtwa ĩla yakwa origin nĩ Faith. Faith nani? Faith Mutuku. Faith Mutuku. Yeah. Yu ĩla nambĩĩe wini no navĩndũie. Navĩndũa tu Imani. Oh, Faith. Yeah. Faith Imani. Yeah. Oh, yeah. Uno yakwa, yeah, wese ĩthĩa ve, nĩkalĩte Mombasa mũno. Na yu Mombasa mai pronounce ĩsyĩtwa Faith. Kwa wese ĩthĩa nĩ ngumu. Mambĩĩo mbĩta Imani. Imani ya grow, ya grow na mamia. So most of my people, kana ananawa, onthe, mese Imani. You know, na nũndũ nalika katika uwanja wa ministry, eka tu ni stick na Imani. Yu yaumie vu lakini no ĩsyĩtwa yakwa. Yeah. No ya Kikamba? Ya Kikamba nĩtawa Msangi. Oh! Mashabiki maitũ, mũndũ ũkwĩtwa Imani, ĩtwamanya ĩsyĩtwa yake ya Kikamba. Nye kwanza nienda ũmũchange. Vandũ va nĩmwĩte Imani ngamwĩta. Anyway, so, alo tũtavya ĩ, mwĩanĩle waku mwa wailye ata? Ma mwĩanĩle wakwa, ndonya kwasya, no Ngai. No Ngai. Nũndũ nĩnaĩ wa thĩna, kana ĩtwaĩ wa thĩna. Kwitũ nakwĩa twĩ atano. Aũme ana na eĩtu, na nĩ nyoka. Na we wa keana yu? Nĩ katĩkatĩ wa aũme elĩ elĩ. Katĩkatĩ nĩ wa katatũ. Na twaĩ twa thĩna mwingĩ piũ. Piũ. Nũndũ ngũlilikana, ve mũthenya ũmwe twĩ primary, dad aĩ mũlevi. Oyu nĩ pastor, wa Kakunda. Which I thank God for that. Wa Kakunda. Ngalĩko ĩsu nũndũ wakuaa akaete mpaka nyũmba. Great. Nona? So, maisha maitũ methwa me ma thĩna. Kĩsethĩa ona lĩu nĩ thĩna. Kũya kwitũ nĩ thĩna. Nĩlilikana ve mũthenya late Moi woka Redeemed ta guest of honor katika harambee ya kanisa. Na ninye na welcome ya. Na nũndũ ndyaĩ na ngũa smart. Kakũla kala neekĩĩtwe mam naĩ mũnini. Kayaĩ katonya kũnenga mũsumbĩ, nũngame mbee wa mũsumbĩ ũmũnenge. Nĩnaveniwe chance kyu. Na kana kala kanenganie ĩla ketawa Kadot, ndikolwa, ndisi vala wĩ. Oyu nĩ mwĩtu mũnene vala wĩ. Nĩwe wanenganie. So, twaĩ na thĩna mwingĩ kwĩsĩla inaonekana, nĩ kuoneka. Ũũ ndanenga mwĩtu mũsumbĩ ĩla. So, kwĩana kwitũ kwetha kwĩna thĩna mwingĩ. Lakini Ngai nĩ mũseo, ona kũsoma kwitũ twasomea thĩna. Nũndũ ulevi mũthũku. Ulevi mũthũku. Nũndũ ulevi nũtũngaa family ĩtina. Na by then my dad aĩ mũthwii, si ati athũkũmaa kwa mwindi nesa piũ, athũkũmaa nũkũsovesya dhahabu, nũkũsovesya nini. Lakini akili afungĩtwe piũ nĩ Satani, kesethĩa ndosũanĩa katika family. Ũndũ ĩtonya ũkũo. So, twaĩwa na thĩna mpaka twavika vandũ wesethĩa, yu twa give up, twekalaa nyũmba sya ndaka na nĩ town. Vaa Huruma, nyũmba sya ndaka. So, wona mũndũ aikala town nyũmba ya ndaka, mũndũ ũsu ena thĩna mwingĩ. Mama aĩkĩte salon. Salon isu esethĩa yu tũtethya no ĩsi ĩvinda yu. Nye ndi mwĩtu mũnini, ndi wa 20s. So, ĩvinda yitũ yu, kũkwata ona silingi 10 ya stress. Nĩtũkomete ona ũsũũ. wa mbemba. Kese, na nĩ town, Huruma. Yeah. Mama akatuya ũsũ, akatuya vu, akatukanywa ũsũ na tukakoma. Uniform naĩ na ĩmwe. Brothers syakwa the same thing. Yani twaewa na thĩna, lakini we thank God so far. Yu tuendee nesa, Ngai nĩ mũseo. Na yu nĩũkũlya ĩ, inyuĩ mũsyaĩtwe na mũkenea vano Ilovi? Yeah, tusyaĩwe Pumwani, ĩla yaĩ va Wambao. Oh, yes, mabontao. Hey. Mũndũ ũkwĩtwa Imani we ndesĩ sua yo Kambani nĩ ĩva. We aeetwe kũno, asyaĩtwe na akaewa kũno Ilovi. Wasomea sukulu wĩtawa ata? Nasomea Huruma Primary. Huruma Primary. Andũ ma Huruma Primary na akumwa. Andũ ma Huruma Primary me sawa mũno. Nĩvo twasomea. Sĩkũ nĩ ushago. Nũndũ vai ũndũ ũngĩ. Yeah. Nũndũ wa mbesa nĩ thĩna, we syaithia nĩ, yani, in short, twasoma na thĩna, lakini Ngai nĩ mũseo twamina. Ka last born kaitũ tũkatiele twĩ high school, kosiwe nĩ asũngũ. Oyu nĩ pastor pia, etawa Asembo. Osiwe nĩ mũsũngũ amũsomethya. Nũndũ yu vau mami avikie va, nĩlilikana ve mũthenya mamu, ithe twaminie, watiala mamu esethya kamwana ku kaitũ nĩko kate na school fees, kalũngilwe ke form 2. Aendie mami osie valũa ũsu aia mesanĩ. Aĩ na faith kali. Nũndũ mũndũ kũtayarishwa atw'ĩke mũtongoi ambĩĩa ũtayarishwa tene. Na ĩvinda yu ndaĩ mũtangĩĩe that much. Osie valũa ũsu wa sukulu ailĩla mesanĩ ya Ngai soma, ngĩthiĩ ũngĩũka nĩkwata ũsũngĩo. Na that's what happened. No ekikie. Aiye valũa vu na twĩmina o mĩthenya ĩlĩ. Nona brother akwa ayũmba, aũmbanw'a asyoka sukulu. Kũkũlya ati ve mũsũngũ ũmwe ũsya amũsomethye. Asomea vaa Ngara. Amũsomethya amina mpaka amũtwaa school ya music. Na oyu nĩ pastor, nĩ mũnene na everything. So, no Ngai ngalĩko ĩsu. Yu no nenyu. Na oyu ithe twasomie na thĩna isu. Hiyo kawaida. Twalũnjwa, tũisyoka, tũilũnjwa, tũisyoka. At the end of the day, kĩla mũndũ amina high school. Yeah. Lakini mzee wethaa e responsible. Ti ũkenga. Ndaĩ responsible. Hii yote ni my mom. I salute her. Iveti ĩtũvĩtĩa maũndũ. Kĩveti kyu kyang'ang'anie. Kĩng'ang'ana, I salute her. But ndiĩthaa ngĩ blame. Nasya ĩvinda ya dad yaĩ ĩvikĩte ya kwĩkala. Ndakekale telemya wanga. Mũndũ ũkwĩtwa Zipporah. Ndakala mũno katika etelemya. Yu nokia shitokethya hao. Nĩngũpoteza family. So, asyoka lainĩ atangĩwa. Na yu nĩ mũtavania mũnene. Yeah. Wow. Nĩ deacon, I think, yeah. Deacon, eh? Wow, wow, wow. Aya, so wamina, mwaka mwamina primary school? Yeah, twamina high school. Nĩ mwaendie high school? Yeah, yeah, yeah. Okay. High school wasomea? Ushago. Ushago. School wĩtawa ata? Tower High. Tower High. Kethia andũ ala mwasomaa mo ma Tower High, mũndũ. Twĩ live, by the way, na vai nĩsĩ, but twĩloelete vyũ matwĩe. We, Queen no wĩsĩ ũla ũndũ wasinikia. Aingĩ maililikana nũndũ nĩ tene. Kuu 97. Kwani kwa miaka yana? Nĩ ndi mwĩtu mũnini, Robert. Ngoja. Ndi mwĩtu mũnini. Ndwĩ mwĩtu mũnini? Aye. Ndwĩ 18 years? Ndi 18, na ndi 20s, na ndi 30s. Ngoja. Ngoja, ngoja, ngoja. Hata wambia kwenda ũtuma tũkũlya mũkũlyo personal, eh? Kũlya ii. Ndwĩ 18 years, ndwĩ 20 years, ndwĩ 30, 40. Somewhere there. Hey! We, na secret ĩ kyaũ? Nũndũ bado wĩlio under 18, secret ĩ kyaũ? Secret nĩ kwa, no Ngai. Nũndũ eka ngũtavye. Yeah. Tũkaete kelĩtu vano ka 18 years. Wĩw'a watw'ĩka wĩ nĩ kakũmbe waku. Ve tũmwe tũtonya kwĩtha twĩ, like, wasisya katika face, ũtonya kuona, "Hey, mũndũ atathia ta mũkũũ mũno." Lakini we bado wĩoneka wĩ o under 18 years. Mwana wa Ngai, nũndũ etha kĩvĩsĩ kyakwa kĩna 21. Mwana waku ena 21 years. Ai. Mwana wakwa ena 21. Na mũsyaie nĩna 22, kũikwatania. 21 plus 22. Shabik. Alo, twĩkĩe syĩtwa, twĩkĩe masavu asu boy kenda wĩse kwĩthĩa vaya katika comment section. Nĩwatũtavya mũndũ ũkwĩtwa. For the first time, by the way, neew'a katika ma guest monthe ala twesa kwĩtha mo vaa. Niwe guest wa mbee kũweta myaka. Wow. Mendete. Ainya niwe. Masasya nĩ personal, by the way. Na tũki understand, nũndũ nyona kwa ngũlya myaka yakwa ndiũtavya. Nye niwetaa na ngũlũ nũndũ I'm proud of that. Wĩna 43 years. Ni turn 44 next year. Nĩnaĩ na birthday yakwa mwei wa katano matukũ mbau. 40. Three. 43 years. I'm 43, my son 21. Kunda kĩw'ũ, kunda kĩw'ũ, kunda kĩw'ũ. Shabiki maitũ, ũmũnthĩ twĩna mũndũ kwĩtwa Imani Mũtukũ. Imani Mũtukũ aendee na ũtũnenga story yake. Aendee na ũtũnenga story yake ya mwĩanĩle wake katika, kana ĩtawa ata, katika journey yake ya ministry, ministry ya wini na ministry ya ũtavany'a wa ũvoo mũseo wa Mwĩai. So, mũndũ ũkwĩtwa Imani. Now, mwathi school, mwamina high school, kuma vau mwekangie ata? Kuma vu yetha shida. No. Nĩwaendie college kana? Naendie college na naĩvĩtwe kũtuma. Nũndũ twaĩ nye na brother kwa twaminie high school vamwe. Na twasoma kuma baby class to form four vamwe. Class kĩmwe wĩsethĩa parents maina vinya wo twa ithyonthe. Twana ta level. Yu aisethĩa nye newa nĩ drop down. Nũndũ ũsu brother kwa class aĩ clever kidogo, aĩ mwe kidogo. So, nye newa nĩtwawe college ya ũtuma ngũa. Lakini naendie na tata nye Imani naemwa. Ndiakwatasya kĩndũ. Nũndũ isu yaivo, ĩla nendete nye nendete beauty. Kũsuka mambo na beauty na nzwĩĩ nini, isu no nendete. So, nefanya nathi ũtuma nye ngĩthi kũsomethwa vu Kariobangi. Ngĩthi ũsomethwa. Alo, alo, thengesya maiki isu. Thengesya maiki isu, tũkwenda kũkwatya nesa, tũkwenda kũkwatya. Thengesya maiki isu, kenda wĩse kwĩthĩa vano, mũndũ ũkwĩtwa mashabiki maitũ vaya imetha maikũkwatya ĩla ĩtawa na asũngũ, loud and clear. Okay. So, nye na netwa kimpango chini ya maji. Namanya maũndũ ma beauty, maũndũ ma nzwĩĩ, namina. Umĩtye mbesa va? Lakini nanengawa sya kũiva kũtuma. Nĩsyo naendanga iva kũu. Na ũle ũtuma. Ũle kũiva ũtuma. Ningĩ na ndiakwatya kĩndũ, na nyunge wa t-shirt, nditila sati. Nye kĩla ngwenda nĩ maũndũ na urembo na nzwĩĩ nini. We, yani, wendete urembo? Isu no nendaa kuma tene. So, yani, bidi nicheze chini ya maji. Nyina namina, ĩla namina kĩndũ kya mbee. Mam nake aĩ na salon. Ĩla nookie namina, yu nooka salon. Nũndũ tyo, no college ĩ olela, olela, ti sya certificate kana kũgraduate. Ĩla naminie, nooka vala ve mam, ona ngĩsuka ngula wamanyie kũsuka va. Ndienda ũmwelesya, ndienda scandal. So, nakĩtie mwena, nĩfunzisha naku. Wethĩa ndikwĩfanya inisi. Wethĩa naminia customer, enenga kang'olo. Na kang'olo by then yaĩ mbingĩ. Na ona nĩyaangaia 2 to 3 bob. So, naende u, naende u, naende u, namanya kũsuka kabisa. Wethĩa yu ĩnamanya. Lakini life itũ, kana yakwa, yetha ĩ ngumu kabisa kwĩana kwakwa. Nũndũ naendi yu, naendi yu, nakũlya wĩa vandũ vangĩ. Nakũlya wĩa, madam ũsu nake oka etwa. Kaĩlĩ yu naandĩkwa, kaĩlĩ wambandĩka wĩa wa saluni, aĩ na simũ ii sya tene, ii sya ũkwatu. Yeah. Kaĩlĩ ngũthũkũma vu, oka akw'a. Ene moka, andũ make moka mosa syĩndũ, na atiwa netha nĩ stranded yu. Na nambĩa ĩndĩ life. Now, namba kũtũnga ĩtina vanini. Mũsyai waku aina na salon. Yeah. Iwoka wamina college. Wesie ũ change mind ata wĩse kwĩthĩa ndũkwenda ũthũkũma na inya aku, maybe ũthi wamanze wĩa vandũ vangĩ? Yavikie vandũ ĩ, noka nakomana na jamaa ũmwe. Towĩsĩ mwĩtu vaa wavikya 18, 19 vau, 17, vau wamina high school, kana wamina college ĩsu wamina, nũkwenda kwĩthwa na life yaku. Yeah. Ndwenda ikala na mama, ona no nĩ mwĩtu ũmwe nĩsungwa kũsungwa. Kwa thĩna nathoeawa leso ngewa, ĩsekwe mpaka ĩtembũke. Ũkĩsĩthwa na mũvuto ndiekĩa nĩ kwitũ. Nekĩa nĩ mĩkũnza mpaka juu na ngĩseka leso. So nona life ĩsu kwakwa inanishinda, nĩ kũnema. Yeah. So na matho ndonya kwĩka ata? Kwĩveta. Nĩno nakomania jamu, ndimĩlikanaa ĩsyĩtwa nyie tene. Jamu ũsu esaitha nĩtokũngenga, somehow nũkũmbendaa nini nini, lakini Wĩthĩa jamaa nũkũkatia. Nũkũnĩkatia, lakini esaitha yu ndĩsĩ syĩndũ isu. I think mũndũũme ũsu nĩwambumisye akili vala ve asyai. Nambĩa kwĩkala kĩvyangu. Wathama? Nathama. Nathama, ona ndiamina matukũ. Yu ndũkĩtwe vita vaa matukũ, myaka 22 yu, nĩvo nakomanie yu na ĩthĩa kana kakwa. Isu no ndonya ũmĩta my first love. Nũndũ nĩyo yaendie to an extent ya maũndũ maingĩ. So, ũsu no ndonya kwĩta my first love. Ĩla nakomanie nake, Oka ete story sya marriage, whatever, whatever. Amba kwetela. Hey, amba etela, amba etela, amba etela. Yue, iwoka wakomana jamaa. Jamaa iwakumya kwenyu. Yeah. Iwe ũkomboe nyũmba? Aye. Aye. Ninye. Ninye. Nũkolwe, after yu namina kuma kwa mam nendie kũla mũndũ mũka. Kũla wetwa. Okay. Kũla wetwa. Vau nĩnaũmbania tũvesa, tũvesa. Na by then nyũmba ya 500 ya nyũmba very smart. Kana ngili. Ya nyũmba nzeo. Ona pala ndiaikala mũno katika maisha makwa nĩ nyoka. Ndiaikala mũno. Nũndũ after that tũnakomanie na ĩthe akana kakwa. Na twakomana yu, twavanga nĩ mambo na marriage. Na ĩla bahati mbaya, 'cause nĩyo ya mbee. Nakwata mwana. Nakwata mwana nĩsĩ vai ũndũ ũngĩ yu no nĩenda. Aya. Nditonya ũsyoka kwa asyai. Ninye mwĩtu nĩ nyoka. Ninye ĩnaita vaa. No lazima yu no nĩendie vala vethĩa mwana. Kwĩsĩka yu vai ũndũ ũngĩ. Yabidi yu nĩthi kwethĩa mwana twathi mpaka Mũtito wa Ndei. Ngoja, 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 ngoja. Hey, we, nĩũkũlya atĩ, nĩwe mwĩĩtu kwenyu wĩ weka. Iwa move out. Wathi kwĩkala wĩ weka. Asyai ma react ata? By the way, my dad, my mom at least etha e cool kiasi. Ona nũkũneenasya kwa upole ũkesethĩa onaku nũkwona makosa. But dad, yu maybe nyo ndonya kwasya ku move out kwĩka maũndũ asu onthe ta neka nũndũ wa wia wa my dad. Nũndũ ndaĩ mũseo. Ndikana ve mũthenya ũmwe twĩ nyũmba, nyũmba itũ twaĩ ka single room. Na yu yaĩ double decker. Nĩ vaa ũlũ ngomete tu relaxĩte. Ndilisianĩ. Ve jamaa wavĩtĩte ekala next room itũ ngolovani. Niyĩte kw'oko nĩw'a angwata. Angwata dad wakwa amwona. Na vai ũndũ tũnanena nũndũ nĩla navingwa nethĩa nĩwe nalenga story na we avĩta. Ĩndĩ nĩnakũniwe mũtumĩa ũsu. Mũtumĩa ũsu alikile osa hanger. Amĩkwatania in four. Wesethĩa kĩndũ kĩito. Angũnie mpaka natembũkanga kũu. Nona? So, nĩnamũkie, nona kwĩka ũu kw'onthe nekie, maybe nũndũ wa wia wa dad. Ndakesomboa. Nũndũ aĩ mũkali. Si siri. Ndenda kũkwonanĩsya mũndũ. Si siri. Io, nakwa nĩna mwĩĩtu ũmwe wonanĩte kĩla mũndũ kũthengeea. Mũtumĩa ũsu aĩ mũkali. Nũndũ no, yu kwĩka kw'onthe nona ta dad watumie ngĩka maũndũ aa onthe. So, nĩnathi Mũtito wa Ndei. Na matukũ, matukũ, ũndũ kwĩkawa matũma atumĩa kwitũ. Yu maisha makwa mambĩĩe pu. Now. Nyingĩ no history. Maisha makwa yu mambĩĩe pu navika Mũtito wa Ndei. Yu saa isu iwatwawa? Nĩnatwawa. Nĩ mũito yu, nũndũ nĩ mũito yu saa isu. Nĩnatwawa navika Mũtito wa Ndei. Life ya Mũtito wa Ndei yaĩ hell. Ekai ngũtavye aũme wa Ngai, Eric, Ngai akũathime. Zipporah. Ngai amũathime. Kwĩ matelemya. Nye nakomanie na wa mbee. Wa? Ĩtelemya. Na maisha ya hell. Ona mwaki duniani. We. Ngoja. Your first, eka tũmwĩte first love. Yeah. Ũla wakomanie nake wa mbee. Wa mbee. Kĩmwĩĩ kĩnini wa mbee. Ũsu, ai, mũndũũme ũsu nĩwanengie maisha ma wia mpaka wa leo. Ona anengete maisha ma wia, onetha no nĩvĩtĩte maũndũ maingĩ, lakini wanengie maisha ma wia, nũndũ navika Mũtito wa Ndei, thĩna ũla nawoneie Mũtito wa Ndei. Nelilaa kũkw'a. Nũlikanaa nĩnavika na mũndũũme wathi. Nĩwasyoka Mombasa. Ekala Mombasa. Ekala Mombasa, nũndũ atesaa gemstones. Nĩwasyoka Mombasa, ĩnatiwa nĩ mwĩto. Ndyĩsĩ ũndũ kwĩkawa. Mwĩto wa mũtukũ ndyaaĩkala ũshago ngamanya ũndũ kwĩkawa. Ndyĩsĩ ngũsunawa ata. Lakini nakwa nasya ĩ, nũndũ ĩnavika nĩ mwĩto. Tũsyoka Nairobi. Ona ndyĩsĩ nzĩa ya kũsyoka Nairobi. Eka nĩkase. Na saa isu atumĩa matumiwe. Matumiwe kwenyu. Kwitũ. Matumiwe kwitũ. Nũndũ ona matumiwe vaa Nairobi, ti atĩ nĩ ũshago. Nĩ asyai makwa na mekalaa by then Nairobi, mayaĩ na ũshago. Ona mayakĩte by the way. So, nĩyabidi nĩchikaze, neyũmĩĩsya, noka nasya ũla mwana na mathĩna. Na mathĩna. Saa ingĩ wĩkosa lĩu, saa ingĩ wĩkata, natwawa mũsyĩ wĩ kisirani. Jamaa ũsu akĩte the same compound na asyai make? No, kala kasumba ka imwana. Nĩlikana Lakini monthe makĩte the same compound. The same compound. Nĩlikana ve mũthenya mbua yauie na nĩ mũito. Mbua yaua na alafu nyũmba ĩsu naikalaa yaĩ ya nyeki. Nauĩwe mpaka ngosaa mwavuli vala ngomete. Ngailĩla just mũtwe kũkye. Kũkye na syesu mũndũ nde around nĩwaendie. Na jamaa ũyũ asyokie Mombasa. Nĩwasyokie Mombasa. Nyie nang'ang'ana nakwatana na iveti sya Mũtitũ wa Ndei. Na nikapewa mahali nanengwa vandũ. Nambĩĩa kwaka. Ayũkethie nyũmba ya room itatũ ya mavali, nakwatani na iveti. Twomba mavali, twaka na kaiko. Ambĩthie pu. Na mavati ngakita. Waumya mbesa va? Syama, kũta matumbĩ, ngũkũ, ivalũa. Nyie nathũkũma ivalũa na nĩ mwĩtu ũkambĩthya ngĩva, inaitwaje hii mbemba, whatever hiyo. Kuimia. Kuimia mbemba, kusua, ivalũa. Ve madam, Ngai amwathime o vala wĩ, etawa mũka Mwololo. Kĩvalũa kyake kwake kyaumĩla ũu, ninyo wambĩtaa wa mbee. Yaũkũĩva mbesa syana? Ve mbesa imana, nũndũ we etha ikuima, eũtalĩla matambya mbau. 2020, swi 40, eũnenga mbau. So, ayũtalĩla ĩtambya ya tosi ya sũũ. Ona nũtonya ũleomina, nũndũ saisu wĩ mwito. Wamba ũkwatwa kĩsunguzungu wĩkala nthĩ. Wamba ũtiwa nĩ nzaũ, kũezwa ĩ nzaa, ũkakoma. Aya, na nĩnavalũkaa mũno nũndũ wa kĩsunguzungu, ndiũya nesa. Ngũkala ve mwana mbemba ii syĩkĩawa chooni, ii za kitchen, ii sya ũvanda, syĩ nziũ. Nathambisye naya. Mpaka mother-in-law nĩwakwie. Mother-in-law akoka ũnzome. Nũndũ nyie nĩmantha ũndũ ngũsurvive mũsyĩ ũsu ngaĩwa. Naya mbemba isu, nũndũ wa nzaa, na sya isu nĩ mwito. Nũndũ ũtatavasya family members make. Anyake, onthe maivu, nĩmekwona. Yes, tu survive, ithuothe twĩna nzaa, lakini nĩsĩ vane na situation nĩ mwito. Nĩ lazima niye. Na vai lĩu. Mũsee ũsu mother-in-law ikwĩa, yu vaa ndyĩsĩ ũla ũtwĩka vai kĩndũ, wĩka ata? Ningĩosa mbemba isu ingĩ aiteta, mwe weteta, na naya ngĩambĩa kwalwa nĩ ivu, nũndũ ĩkĩsĩndũ ndyamanya. Ngĩ go through wa wĩngĩ. Ninyosi sivitalĩ. No wona mwana wakwa namwĩtie Fortune after kumzaa. Nũndũ ĩvu yake yaĩ ya thĩna, na ĩna thĩna mũno. Ngĩthi ũsyaa, ona ndululu ndyaĩ nayo. Mũtumĩa wĩtawa Ndivu, no wanenganie ngalĩ. Natwawa kũsyaa, nasyaa kavĩsĩ. Naketie Fortune. Fortune wakwa, ngũa ya mbee kwĩkĩa, ekĩie ngũa sya ũnengwa, mpaka avikya myei 8. Sya ũnengwa vate hata ndululu yakwa ĩtĩ mũthoea ona socks. Na mũthoe ngũa ya silingi 200, ka short ka green na top ya white ĩna tũdot. Nona ta nathĩnwa, mpaka ngakũlya mũndũ ũsu waendeea, wĩ sure nĩ 200? Nũndũ wa thĩna, nũndũ na 200 isu ĩ mbingĩ. Twaendie ũu na kana navingũa wĩa katika soko ĩsu ya Nthũngũnĩ Mũtitũ wa Ndei. Navingũa wĩa sitha ũla mũndũũme yu nooka. Oka ethĩa kana ĩnasie kavĩsĩ. Nũndũ ĩvinda ĩsu yonthe ndoka. Okie kasyawa. Sawa, kasyawa kena mwei yu. Oka, asyoka Mombasa, andia na ũla mwana. Na syesu ndũkolwe na kĩtote. Yu nĩ ivalũa nĩ survive. Ona ingũlikana nasuka mũndũ akanenga lĩu. Nũndũ ndina pesa. Aya, jamaa ũsu waendie. Atũma mbesa. Mother-in-law kwanza kĩndũ kya mbee amba ũkũmbĩtia. Nĩsĩ mateta mayasya atwaie mũndũ mũka wa town. Mũndũ mũka ũtaĩmaa, mũndũ mũka. Lakini nokie na catch up life yaku. Nũndũ nekalile karibu mwaka nĩ mũito na mwana. Nũndũ naumie kuma nena nĩ mũonza. So navingũa wĩa Nthũngũnĩ. Kũvingũa wĩa Nthũngũnĩ mũndũ ũmwe ũsu okie anthũkũanĩa. Nũndũ nĩ friendly, nĩ ndũũ na andũ. Okie ethĩa aũme mekalĩte ovu saloon afurugaĩte kaũ. Akaũ mwingĩ piũ. Na ĩla wekiu, nĩnambatie, nokie nosa mwana namũtite kwa neighbor. Noka nakosa. Na yu nĩendete. Asyo ambatĩĩa, ũkaete kaũ aĩ mũthũku mũno. Aivanga nĩ mũkola, atĩ natũthikisye. Ii story isu atavĩtwe nĩ inyake na andũ ma mũsyĩ. Nĩ mũkora, nĩnetete, nĩnetaa aũme, syĩndũ sya mũthemba ũsu. Na inyie nasũanĩa nasya, mũndũ ũmwe no wa mbumya wĩtunĩ, andete katika mũndũ ũkwĩthwa kĩveti. Haya, kuma neka mũsyĩ ũũ, mathĩna ala nĩvĩtĩte, ndyaatata kũtongozwa nĩ mũndũũme ngetĩkĩla. Na ya, nasisya nalilikana ve mũthenya ĩthe wokie ainga kĩthitũ, as about ve kĩtheka mawanĩa. Ati wawanĩa na mũndũ waona nũkũsinda, ũingaa kĩthitũ nĩ kenda ukweli ujulikane. Nĩneekie ũu. Ĩla wokie angũna na kaũ ayasya ngoma ua nĩkaa ata syĩndũ sya nza, noosie naumya ngũa na naosa kĩthitũ nainga. Ngoja. Please, please, please. Shabik ma mũndũ kwĩtwa Imani, tũendee nesa vaya katika social media. Namwĩa either ũmũkwatye vaya katika social media, Facebook, Instagram. Asende Instagram. Either ũmũkwatye katika YouTube, Imani Mutuku. Either ũmũkwatye katika Facebook, Queen Imani. So tafadhali, tafadhali, thimo mwatĩe vau. Na mbaitũ nĩenda ũmũkũlya, mũmũnenge support kwĩsĩla ku subscribe account-inĩ yake. Tafadhali tu subscribe account-inĩ yake. Ikenda wĩse kwĩthĩa nĩ mwakomana na mbathi, vena mbathi nzeo mũno wĩthĩĩtwe aimwinĩa vau. Na naitũ no mwĩthe mũtũkwatye kũlya katika social media accounts, twĩtawa Ekai Tũneene, wathi Instagram, Facebook, TikTok, Twitter, wĩtwĩthĩa vau twĩtawa Ekai Tũneene. Nakwa no mwĩthe pia mũmbatĩĩa kũlya katika social media accounts yakwa nĩtawa Robert Mwe, AKA kala kavĩsĩ kako, yani mũtavasya. Anyway, ũmũnthĩ twĩna mũndũ kwĩtwa Imani Mutuku, na Imani Mutuku, by the way, ala nĩndĩ maybe mũthenya wa mbee kũkomana na mũndũ ũkwĩtwa Imani, no mũthi katika YouTube channel yake, mũkwĩthĩa wathi mpya vala ũnamũlekeisye, wathi wĩtawa Metho ma Veva. Ĩkenda wĩse kwĩthĩa vau nĩ mwethukĩĩsya ũtũmani mũseo pyũ ũla ũkũmũnenga vaya. So, no tũendee nake. So, mũndũ ũkwĩtwa Imani. Pole sana. Asante. Pole. Now, aiweka ata ĩ? Nĩnaingie kĩthitũ nĩ. No nĩw'aa anosya. So, kĩthitũ kĩingawa mũndũ, saa ila ũkwenda ũmanya, saa ila ũkwenda kweli ũmanyĩke. Yeah. Nũndũ wĩ, mũndũ ũyũ nĩwankũnia accuse na ati nĩngwete aũme kwake, ndũkĩthĩsye nyũmba yake kolokolo, ũndũ ũtavĩtwe nĩ andũ, maybe mamake, maybe syĩndũ sya mũthemba ũsu. Yu nĩ kenda nĩmũthibitishie kana ti w'o. Nĩnaingie kĩthitũ. Noosie mbisũ. Saa isu kana kawa ke myei 7. Nũndũ after yu auma aete kaũ sokonĩ. Kĩla nookie mũsyĩ okie ambatĩĩa. Ambĩa kaũ. Na saa isu nũnyw'ĩte. Ambĩa ũkũvũa. Yeah. Ambĩa ũmbũa. Na saa isu embũa. Na kana kwanza nwamba ũkatina mũno na kakometie mũomonĩ. Nĩkakoma ngwete nĩendee na kũua. Yu okie atina yĩiko akatina kambĩa kũya. Na kũla yu enda kũua mwana. Angwata. Ĩĩ, nyũmba yakwa mbe nĩtũkĩthisye lodge nĩ, nĩw'a aũme moka kũu kolokolo. Nĩw'e nano. Na saa isu, nĩ ila nyũmba wakie? Nĩ ila nyũmba nye nakĩte. Kaiko nye nakĩte, nũmbĩte, kaiko kaĩ kandaka. Lakini nye nakĩte, na iveti, natilikĩte ikundinĩ. Mũndũ ũmwe ũcio okie, ila waetie kaũ ũsu naisye hapana. Nalilikana ũndũ nonie ĩthe ayĩka. Naendie naumya ngũa. Noosa mbisũ nauaa nayo. Naumaalũka vu nza. Twaĩ mawĩoo vaa saa 12. Nasya etawa Andrew. Etha kuma wandwaa, natatie kũthi na mũndũũme ũngĩ eka we. Kĩmbũa nye nthakame yakwa Fortune na andũ maitũ. Na etha vai ũndũ naaĩka, nĩngũnengete ndaĩa o ũnĩtesete ũndũ nĩtesete. Kĩambĩe we, nthakame yaku Fortune na andũ menyu, na nakimane na andũ. Na namwĩa keka ve ũndũ ndonya ĩka nĩ kenda wĩkĩe kana ũndũ ũndavya ti w'o nĩkwĩka. Nalika nyũmba. Nonie mũndũũme ũsu ũkĩ wathela. Nonie atw'ĩka sober. Nĩna nalika nyũmba na nĩkĩa ngũa na nakala nthĩ. Ĩndĩ ngũtavya ndokũvitha kwĩkya mbaa Mwambi yonthe yaĩ nza. Ala mena kũu, ala mena kũu maĩ mosa, nĩme onthe maetwe vu nza. Mbaa Mwambi yu nĩ family ĩsu. Ĩĩ, family ĩsu natwaĩtwe. Maĩ nombano vu onthe pyũ. Eka ngũtavye, mũndũ nũpĩtĩa maũndũ ayũmbanw'e. Nĩnapĩtĩa maũndũ. Nookie naiwa katikati. Mekĩa round, surrounding. Nũndũ compound yao yaĩ nene. Neekĩwa katikati u naetwe ku. Mwana avithwa. By the way, kakunga. Kavithwa. Nĩnaumangiwe. Kĩla mũndũ anena ũndũ ũkwenda. Na ĩyĩ methoi mathela. Wese yu nĩkĩtoma sisya. Nũndũ ndyĩsĩ nzĩa ya ũthi Nairobi nĩ ĩva. Nĩna mwaka na kĩndũ ndyaathi vandũ nĩ vu. Manumangie, ũngĩ akamĩta masyĩtwa, akambĩta masyĩtwa. Ngasisya mũndũũme ũsu eopaya kwanza i support sana. Naumangwa, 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 naumangwa. Kumbe saa isu ngumangwa, malatilye mũndũ wa kũusya kĩthitũ kyu. Mwakĩla ini lĩu nona kamũtumĩa kakũũ kaetwe. Kaetwe. Nekanw'a mĩthũmbĩ ĩsya ĩtha ĩnalea, lakini nĩenda ũlea mayenda ta mekwenda ũngũna. Yabidi nĩ relax. Yabidi nĩ relax. So, ĩla mũtumĩa ũsu ambĩĩe kwĩka maũndũ asu, neekanw'a syĩndũ nathi ũkua mũũndanĩ, mara nyũmbanĩ ii sya mbingi, neekanw'a syĩndũ ndekũelewa. Lakini wesa in my mind nĩnĩsĩtĩie, namina kĩndũ kĩu mombĩka, Mtoto wa ndĩni nakyo nĩtha nĩthi kwaĩa nako. Na ready nidae nikufe na mtoto wangu. Nũndũ yu ndiendeea kwĩkala mũsyĩ ũsu. So after mamina kwĩka maũndũ asu onthe masya mauwe lĩu. Nĩwĩsĩ ndokũvitha andũ asu maendie mosa ngũkũ syakwa syonthe ona ila syaĩ na matumbĩ. Mosie syonthe maua. Mayasya nĩuwie andũ asu na nĩ more than 40 people. Nĩmauwie lĩu ngima na nyama isu. Vamwe asya, "Aiye, ũsu nũtũũa. Ũsu nũtũũa, ũsu kwingĩa mũsyĩ ũnenevete ũkithitũ, ũsu nũtũũa." So, masya, manyuva iveti. Aka mwana ma mũsyĩ ũsu, aka mwana ma mĩsyĩ ĩngĩ, moka maua lĩu. Ngũkũ syakwa syonthe maya. Wĩvo ũsũvĩsye? Ndyanengwa ona ĩvĩndĩ osoma. Nĩkwĩa, yani, yaĩkie vandũ nooma namanya, nyie minai. Ona ethwa twĩmina o saa 1 sya ũtukũ, o saa 4 sya ũtukũ. Mũsyĩ ũũ ndikoma. After mamina oya lĩu, maumaania. Maumaania yu neewa nĩ nyũmba na ndikaume vu for one week, nĩkale vu, ndikaume vu. Maumaanisye onthe yu, ĩthe ya Fortune aumaasya anyanyae, ama brother, asu ma cousins nini, asu angĩ mũsyĩ natiwa yu nĩ nyoka. Kũu no nosie chance. Na ndiĩlosa mwana wakwa mũongo. Yu saa isu nũvithiwe, wesa ũmumya va? Kwa jirani, nĩvo waĩ. Kwa jirani, mũsyĩ next. Na ĩndĩ namwosa, namwĩkya mũongo, naĩ na silingi 600, mbele na nyuma. Nathi mũtitwa ndĩ lelũnĩ. Wesete saa isu nĩ saa 1 twendete saa 2. Vau vai ngalĩ kũka. Butchery, jamaa waĩ na butchery, no wangũlilye, "Madam, wendete va?" Namwĩa nendete Nairobi. Ambĩa, "Oyu vai ngalĩ sitonya vĩta vaa mpaka saa 6, ila syumĩte Mombasa. So, ĩkana nthĩ, ũka wĩkale vaa butchery-inĩ, twie mwana vaa, kana kaiye nũndũ ndina yĩia syokonja, ndinesoya the whole day." Ũtukũ ũsu ĩtindie kaũ. So nĩw'aa nĩ mũnou. Osa mwana wakwa amũthoee soda, ka juice na mkate. Kana kanini kaiya nesa kĩndũ kyu. So kaya mwana akoma. Twekalile vu butchery. Mwakoma, mwakoma. Nye ndiakoma. Butchery-inĩ ĩsu. Kana nĩko kakomie. Lakini mwana wa mwĩkale vau butchery-inĩ ĩsu. Mwana twekale vu butchery-inĩ. Nĩwe mwana akoma twekala vu nambĩa kuelesya o story jamaa ũũ ambelesya ambĩa, "Hey, enyewe nĩwavĩtĩa maũndũ. Na yu wendete va, nendete vala ve asyai makwa. Ndilikana Nairobi nĩ na mwaka na kũmana ũmwe Nairobi, lakini nĩngũthi." No ngalĩ ya Mombasa yaukie, anena ta nĩ mwĩĩtu wake. Ea dereva, "Huyu msichana mfikishe mahali atakwambia. Na make sure amefika." Nĩwe wandĩvĩie 300. Navika Nairobi. Na nĩka no manye naĩ stressed. Nairobi nzyaĩwe kũũ, ngaĩwa kũũ, wesĩtha ndimanya ngalĩ syothi vu Masewa. Nĩthyũkie town. Nguĩte mwana wakwa na mũongo. Ĩtwavika around 6. Nĩthyũkie, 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 ndikũkli. Aĩ, ũla ngũkũlya wa mbee, gari za kwenda Huruma ziko wapi? Anambia, "Si ndio hizi." Neeyĩw'ĩa tei mwingĩ mũno. Nalĩsa ngalĩ nooka. Nethĩie mam ayĩyũmbany'a athi lunch hour. Nũndũ athĩthaa Redeemed kwa Kitonga. So, ĩvinda ĩsu yonthe ũendee kũandagwa maũndũ asu monthe, ve ndwa communicate na andũ ma mũsyĩ? By then, kũyaĩ simũ. Kũyaĩ simũ. Nũndũ nĩ 19, nĩ 2002. Nũndũ mwana wakwa na 2001, yaĩ 2002. Ndyaĩ na simũ. Ndyaĩ na any communication kabisa, ndonya communicate na andũ ma mũsyĩ kana nini. Alafu ĩ, nzyoke ĩngĩ ngũkũlye ĩ, ĩla jamaa ũsu, eka nĩmwĩte your ex, ĩla wokie aumasya ma maybe friends kana relatives make, na kwateka opportunity ya kuma, ndakwatĩa? Ndambatĩĩa. Lakini after nasyoka navika Nairobi, yu mam nanthokya nesa, nekala na recover, namwelesya what happened. Nĩwesie ũka. Ũ jamaa esa kũka? Ũ jamaa nĩwokie. Na ooka, ndilikanaa mam ndisya aĩw'a wia wa ndikatwawe, nũndũ nĩna mwana, ndikatwawa. Nĩwangũnie kovi. Ambĩa nĩsyoke kwa mũsee wakwa. Mam, na after all, nĩnĩmũtavĩtye kĩla kĩndũ kyonthe, ngamwĩa ũndũ kĩla napĩtĩa mũsyĩ ũsu. Lakini mami nĩwangũnie, lakini ambĩa, after twaneena, ambĩa we ewie, ona wia, ew'a wia wa nĩsekala nde mũtwa, nũndũ nĩna yu mwana wa kĩvĩsĩ. So mam nĩwangũnie kovi. Nangũna ĩkovi nasyokie, lakini twaendie mpaka Mombasa. Lakini Saisu aũkũna ĩkovi mbee wa jamaa ũsu? Angũnie mbee wa jamaa ũsu, lakini natoloka. Natolokile, angũna ĩkovi natolokile. Jamaa athia mwana, nĩwanengwa mwana ĩ mami. Nĩwanengwa mwana, nĩyu natiwa nde na mwana. Ĩla waendie na mwana, saisu mwana ena okĩte kũkya mwaka yu. Ĩla mwana waendie, nĩyũmĩsya nĩw'a hapana. Ndisekala vasa na mwana wakwa. Nake, ndisi kyaũ kyamũtumie akũnĩa mami simu, a communicate na mama amwĩa ĩ, mwana nĩ mũwau. Namanya yu nĩwe ngũtake advantage. So, ĩla naendie Mombasa, nefanya mũseo, naendaa kwosa mwana wakwa. Naendie Mombasa, Twekalile o 2 to 3 days, ona nĩ kwa cool. Ĩla waendie wĩanĩ, ayũka nethie nĩtolokile mwana, nasyoka Nairobi. Na nasyoka Nairobi, ndyathi kwa mami, naendie direct Githurai, nathi ũkomboa nyũmba Githurai. Nũndũ namanyie nasyoka vala ve mami, twĩtha na good terms. Naendie Githurai. Na Githurai, ndikĩ kana kyaũ kana kyaũ. Nathi na mwana. Wĩthi kwambĩĩsya. Na naendie na nasya yu Ngai yu mbika vinya inanwa. Ninye na Fortune wakwa. Naendie mpaka Githurai. Githurai ĩ, nathi nakomboa ka single room. Waumya mbesa? O mbesa ila mũndũ mũka wĩyĩaa. Yu ĩ, nakomboa ka single room, kai kĩtanda. Kai kyaũ. Aya. Mwana nũũ, ndina ata kana ata. Ngai andethya noka nakwata wĩa, KICC. Cleaning service. Cleaning service ĩ. Naendeea na ũthũkũma cleaning service around 1 year. Mwana ũkavikya myaka 2. Wĩsethĩa no alike sukulu. Yu vau ndina anything, no inye ngũ struggle. Yu na wĩsethĩa nĩkũkwata, nĩnakwata mattress, nĩnakwata syĩndũ sya nyũmba, nini, nini. Mwana alika sukulu. Nini, ĩvinda yĩu wokie wakwata wĩa KICC, watiaa mwana nao? Nokie nosa auntie yakwa, etawa Loko. Loko aminie high school, na amina high school, wesa ethĩa nĩ mũito, wesa ethĩa yu pia anataka, nũkwenda usaidizi. Namwĩa, okay. Ambĩkalĩlaa mwana ngĩthũkũma. Yeah. Na asya, nĩtũma nũũ tũkwĩka. Na nĩwe wekie. Yu Loko nĩwe wekalaa na Fortune. Nĩ sister dad, but mũnini. Amina high school. Nĩwe wekalaa na mwana. So, nyina, wesa ethĩa nĩtia mwana na Loko, amũtwaa sukulu, aimũtũnga ivo ivo. Naendee ũu, naendee ũu, mwana twambĩa, life yambĩa kũka poa, lakini wesa ethĩa yu twĩna bed. Twaumasya ngũa sitũ nĩ na Loko na Fortune, tũkalany'a ngũa ila nzeo sya sandũkũ, tũkalany'a, lakini twĩna pazia ũkunĩkĩte ũũ na nyũmba ĩsu ĩ smart, syĩndũ sya ikoni inathooa nĩ na gas na nini, lakini yu twĩna kĩtanda, twĩna mattress. Yu twalikasya ngũa tũkakoma vu. Yu nĩwĩsĩ nakwata wĩa KICC, nathũkũmanga karibu mwaka na kampuni yetawa Strami Cleaning Service. Twendee na ũthũkũma vu nakomania mũndũ. Vau namina rĩu myaka 2, 3 nĩyo nyoka. Na ũkae nakomana mũndũ. So jamaa ũsu wa before ndaa myaka ĩsu 3, ve communication, nũndũ ndesĩ vala wĩ. Ndesĩ vala nĩ, asyai makwa pia maisĩ vala nĩ. Lakini yu nĩmeũkie mamanya nĩkalaa na Loko, auntie yakwa. Na nĩwe nandĩkĩte. Na Loko namũnenga o silingi 800. Na ndyaĩ na mbesa, naĩvawa 4000. Rent twĩva 17. Aya, namũnenga 800 make, nĩtialaa kĩndũ kĩnini. Aya, wĩanĩ, nethaa na tũ tips twa andũ. Nathambya ovisi waku, ainenga 1000, ainenga 500. Isu ĩ tips kando kando. Yeah. Ngĩsurvive kũĩva school fees ya mwana. Na yu noka naandĩkwa KICC, yu noka nakomana na jamaa wetawa, ndienda ũmweta, no nĩsĩ nũkwĩloele. Nũtwĩloelete, nũtwĩloelete mũno. Nũndũ nĩwĩsĩ, nũndũ nĩwĩsĩ. Noka nakomana na jamaa ũsu Mũluya. Jamaa ũsu nĩndĩ yu ambĩkĩie iko. Anitesa, ĩla ĩtawa kũnitesa. Jamaa kwambĩa, "Ĩ, nĩwambendaa, nũkũmbenda kĩveti." Lakini namwĩa, myaka 3 ala navĩtie, jamaa wakwa ambĩtĩsya maũndũ mangĩ. O yu twambe inenga ĩvinda. Ĩsu nĩ 2009, Fortune standard 2. Fortune standard 2, jamaa ambonethya enda kĩveti. Namwĩa, "Ndina haraka we, etha nĩ kĩveti." Andũ ketha na haraka. Nĩ ĩva. Jamaa etha e very concerned na itũ, wesethĩa nũkũtũ take care. Oka nyũmba mũthenya ũsu, oka ethĩa tũkoma nthĩ. Athi anthoya mũto. Toka twalekya vu. Athi athima kĩtanda, o twendee. Oka iya vu. Wesethĩa nĩ supportive, eh? Lakini wesethĩa kĩndũ kya mbee nyie nĩ kĩa kuma o tene, kwamba ũthi na mũndũũme ndesĩ ũndũ ũngĩ. Nĩnĩkalaa, nĩnĩkalaa, nĩnĩnengaa ĩvinda yingĩ yĩasa mũno. So, ĩsethĩa vau bado. So, twekala, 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 myaka 2, 3, twĩ push tu. Kĩla mũndũ e kwake. Ĩĩ, nũndũ athũkũmaa UN. Athũkũmaa na UN, na yu now'o ũthũkũmaa. Jamaa ũsu avikie Fortune standard 7, which is yo yaĩ 2014. Nũndũ Fortune ekie 2015. 2014 okambĩa, "Nĩngũsyaĩĩsye na ngauchunguza, ngamanya we ũtonya kwĩthwa wĩ kĩveti kĩseo mũno. So, no nĩende wĩthwe kĩveti kyakwa." Namwĩa nakwa, nĩngũsomete ngamanya no ĩthwe mũndũ mũseo. So, it's okay. Na nũndũ ndienda kwĩka second mistake, namwĩa ĩ, "Etha nũkwenda nĩthwe kĩveti kyaku, twĩka mũtwaano mũtheu." Process ĩĩ ndũyĩkawa, mbose asyainĩ, syĩndũ sya mũthemba ũsu, nũndũ nĩngũkĩa ũndũ neekiwe ya mbee. Ndalea. Etĩkĩla. A cooperate. Kwĩtwa cooperate. Cooperate. Twa cooperate, twambĩa mĩvango. Kwa mam, kwoo, tweka mĩvango, mĩvango. Arusi yaĩlĩte kwĩtha 2014 December. No kana wa, wesa nĩ na ovarian cyst, ya? Yabidi nĩ operation. Yu na operation ya November 2014. Matukũ mbau. Wesa yu na yu kundisa kwĩka wedding. This all move nũndũ wa operation. So ya hairishwa yatwawa 2015 mwei wa kelĩ. Matukũ mũonza. Arusi yaĩ mbanake. Nĩtwoka tweka arusi. Na jamaa. Story nĩ ĩsu. Story yu nĩ. Twoka tweka arusi yaĩ nzeo piũ. Yekĩtwe social hall nũndũ wa andũ aingĩ. Nũnye nĩ shabiki. Gĩthũrai yaumĩte basi ta itatũ. Nekala Gĩthũrai ta itatũ. Mũkĩte kwĩka lĩu. 45. Hizi ya Gĩthũrai syokĩte hivi. Shabiki naĩ namo. Arusi yekĩka. Let me surprise you. After arusi yu yekĩka, twamina kĩla kĩndũ kyonthe yu tũsyokete. Evening party yekawa Mountain Mall. Nũndũ by then yu nĩnauma KICC, nĩnaandĩkwa Mountain Mall ta supervisor wa cleaning service ya company yetawa Byron. Yu ninya nũngamie vu na TRM. Yu nongamia one week this side, one week this side. Na site supervisor. Yu nanengwa ĩla gift ya cooperation ya ũndũ nĩngũthũkũma Mountain Mall, manenga restaurant juu free. Mambĩa yu evening party ĩkĩwa vu. Ithe twathi evening party. Yu twendee vu evening party yendee, ithe twauma. Nũndũ twe nĩ ma best man maitũ ĩ, twikaume, twikatavya andũ ĩtũkuma. Mwendete yani mood. Tume chini ya maji. Nyosu ngalĩ ĩla ngwĩte nĩ ya UN, ĩla yakwĩta langi nini, nĩ thyasu. Eka, no, kĩla ndonya ũlilikana, o yu nĩ kũlilikana, no na twalikile Pangani, flyover ya Pangani, na from there nĩyĩthie sivitalĩ. Kĩata. Ĩla twavikie rumunĩ, rumunĩ yaĩ smart, ndiũtavya nĩ va, lakini yaĩ town. Ĩla twalikile rumunĩ, kwarembeshwa vizuri, namwĩa nũndũ naĩ na gown throughout, ndyaĩtha na time ya change. Namwĩa ambo thamba, nĩkenda yu anĩvingũe gown. Nikaenda from there. So, jamaa alika athi athambe. Naona simu yake yaĩ Samsung. Ya ililopkiwilani rumunĩ. Yemba gwi message nyalikile katika WhatsApp, katika message. Samsung, usomea message ba ulu tavingũĩte. Sio pop. Message yoka yasĩtie, waĩye va kuma wakana. Na ngania nĩ mũwau, na ngania enda ũsyoka sukulu. Nĩkĩ ũtwĩ kũu? Kiswahili. Ngoja, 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 ngoja. Ambo kunda kiu, kunda kiu. Yes, shabik, shabik maitũ kana ethukĩĩsya maitũ, ũmũnthĩ twĩna mũndũ wĩtawa Imani, Imani Mũtukũ, na Imani Mũtukũ aendee no tũnenga story ĩmwe, yani, story ĩmwe ina cheva. Lakini mwamũsisya no mwene aendee nesa, nĩkwatie story isu waminie. Anyway, no wende no tũnenga story kenda wĩse kwĩthĩa nĩtwamanya maũndũ ala wesĩlie katika journey kana katika mũtwĩlenĩ wake. So, o ngũmũlilikania vanini, no mwĩthĩ mũitũkwatya vaya katika social media accounts. Ithyĩ twĩtawa Ekai Tũneene. Mwathi YouTube, mwĩtwĩthĩa vau Ekai Tũneene. Tafadhali, mwĩ subscribe. Kũ subscribe no free. Free, free, free. Ve kĩndũ mwĩtilwa, kana ve kĩndũ mũkũĩva. Kũ subscribe nĩ free. Ĩsu no support ĩla mũtonya ũtũnenga ithyĩ ta andũ ma Ekai Tũneene kana katika studios sya Ekai Tũneene. So, mwathi vaya katika Facebook, mwĩtwĩthĩa vau Ekai Tũneene. Make sure you follow us. Katika Instagram, you follow us at Ekai Tũneene. Twitter, Ekai Tũneene. Nakwa pia no mwĩthe mwĩmbatĩĩa vaya katika social media accounts yakwa nĩtawa Robert Mwe. Nyie ndiĩ masyĩtwa mengĩ. Na pia no mũthi vaya katika YouTube channel ũkesa kwĩthĩa nĩmwatĩĩa mũndũ ũkwĩtwa Imani. Imani ena mafans kana ena mashabiki vaya ngwona maendee no twĩloela vyũ. Vena Pastor Lee David. Pastor Lee David, yeah, yeah, e locked in kabisa. Vena Beatrice Wavinya. Beatrice Wavinya, we salute you. Mashabiki vano, yani, niona maũndũ maingĩ, niona maũndũ, niona Yvonne Mulwa, Yvonne Mulwa itwa kũkwata. Yeah. Kwete nesa loud and clear. Vena mũndũ kwĩtwa MC Frank. MC Frank. Yeah. Yoneka asu mabeste maku, yani. Mafan sugu. Yeah. So, twĩkalanie vau, comments yũke vaya katika comment section, ikenda wĩse kwĩthĩa nĩmwatũtavya mwendee no twĩloela mwĩva, o twendee no kwatya story. Ndikwenda mwĩkale mũno. Hey. Now, jamaa wathi ũthamba. Jamaa wathi ũthamba. Nĩnona message. Nĩlekete vu nũndũ nĩ mũnou. Nasoma wesa ĩthĩa atĩ waĩ ya kũkuma Thursday. Nganyai mũwau, yu nĩ ũngĩenda ũsyoka sukulu, nĩkĩ ũtwĩ kũu? Yu nakũna visa Thursday twaĩ nake twĩosa bridal flower. Hizo. Kariobangi. Nĩthi asu twĩsisya keki, nĩthi asu twĩsisya dress, syĩndũ sya mũthemba ũsu twĩ onake kuma Thursday ĩsu. Na asu mena dad maitũ wa kũu kw'onthe. Nakũna visa, who is this? Nasyaĩe kana Namba ndĩsĩvĩtwe. Message tu noyokie nasoma. Nĩsĩ ndĩsovingwa. Yeah. Nĩ password tu sanje. We, nasyaĩe kana etele, lakini ũsĩthya nĩ wa mwĩ wa thitha pyũ. Nasyaĩe kana etele nĩsisye ũno. Yĩla waumie mbavu ĩ, namwelesya namwĩa, ve message alika vu na ndikwelewa. Ndinaelewa nĩ ya ũũ na nĩ kyaũ kana nũ. Jamaa ũsu ethĩwa kũlea, namwĩa, aki no ũndavisye nũndũ ũũ no mũthenya witũ wa mbee. Ona certificate ya kotini. Ndinesa uma. Ĩĩ nesa uma. Gown ĩno nĩ o mwĩĩ. Ndinesa umya. Kwa ndavye message ũsu nũ ũkwasya nĩ kũmwĩ kũu. Ũsĩtha mũndũ message namwĩa nĩ ũndavya. Ĩla wonie nathũka, yu no wambĩĩe kũya, lianga, Imani nĩ kĩveti, na syana ilĩ. Ona ndamina nakw'a. Ona ndamina nakw'a. Na faint. Nonie kwatuka nyi. Ndamina kũndavya syĩndũ isu syonthe. Nĩnonie kwatuka. Kwatuka. Nĩyĩthĩie kwamũka yu after kwa na faint kũtuka nĩyĩthĩie sivitalĩ Saint John ya Githurai. Ndena gown na ngũa, mami nũkie, pastor ũla watũkwatasya e vu, mabeshte me vu. Nĩnapĩtĩie depression yaĩ nthũku. Ngũlilikana ngĩandĩkĩa andũ moneenea, makansela makaneenea, mapasta, wesethĩa nĩw'aa ta nĩ cheese. Ndikwamini. Yu narika, depression ĩsu yangũnie karibu 6 months. Nũndũ after, nĩ vu, na ĩla namũkie namwonie na behavior ta cheese. Wesethĩa nĩngwenda ũmũtonya tu vyũ. Nĩngwenda, yani, nĩngwenda kwĩyĩkya ngolovanĩ, nauma sivitalĩ. Yani, na behavior naĩ for 6 months. Depression ĩsu yanigonga smart. Ĩsu nĩyanigongie smart. Nũndũ yu, ninyoo, nĩnatwawa harusi yĩ nzeo mbanake, nĩ mĩthĩnzĩo nĩ twanengwa. Nĩnoka ĩnethĩa mũndũũme wa kĩveti na syana ilĩ, ndaandavya. Aya, nĩnamanya, yu ndyĩsa endeea. Nũndũ nyie ve kĩndũ. Yu after na recover depression ĩsu, nĩnokie nathi Sheria House. Nũndũ nakũlĩlya ũndũ ndonya ĩka, nũndũ yu, already yu ĩsu nĩnaumĩa ndĩsa. Newa Sheria House ũndũ manavise mambĩie, nũndũ mwĩnaĩkala nake ona mũthenya ũmwe. Ĩsu ti marriage. Alafu nake pastor ũla watũkwatanisye, ĩla wonie certificate, wonie kĩndũ kĩu nũndũ aĩ sivitalĩ, ndaatũnga, nĩw'aa ve certificate ĩtũngawa kũu Sheria House. Ndaatũnga. So, ĩsethĩa ti marriage, ti valid tu. So, yaumwa o system-ũnĩ. Nũndũ madam ũsu ambĩa nĩmanthe 16,000, tumumye kwa system, mamumye katika system, kana nĩthi kotini. Na yu ĩla namĩie nye, etha ndyaĩkala nake ona mũthenya ũmwe, ati ta mũũme na kĩveti, ĩtonya kwĩthwa yĩ marriage. Ĩla namwelesya ambĩa, aya, by the way, ĩsu ĩtonya kwĩthwa yĩ marriage. Keka mwĩkalĩte 6 months, ĩsu no ĩtonya kwĩthwa yĩ marriage. Yu aumie masyĩtwa katika system ya Sheria House. Wesethĩa nĩ free, lakini wesethĩa nĩ very broken. Yu no mavu wesethĩa, yu mũka nĩwamanya kana nĩvo. Ambĩa kweteela na. Akandũmĩa askali, akandũmĩa tũmwana, akambĩa nũkũmbĩvya ũthyũ, ati nĩkũvĩvya ũthyũ nũndũ sula ĩsu nĩkũtuma aũme mene maikenda. Yu abidi nĩtoloke, nume Gĩthũrai. Nũndũ yu ma threat isu syonthe nĩngwĩthwa nĩna wia. Now, kana ndo kũtwonge tena, nĩngũkũlya atĩ, ĩla asyai mokie mamanya kana jamaa ũsu anaĩ na kĩveti after wedding yenyu, reaction yailye ata yo? Andũ asu ĩmagũie, onamo ĩmagũie through hard time, nũndũ mamũũngamiw'e kanisanĩ. Agũie through a lot, by the way. Reaction yao yaĩ nzeo, nũndũ ĩnewie woo. I thank God, nũndũ yu onthe natangie by hiyo 2015, dad ni pastor, mam ni mhubiri, so ĩma understand, lakini mapitiie pia hard time. Nona, nũndũ kĩla mũndũ waĩ harusinĩ ĩsu nĩwona ĩsu ĩ marriage, lakini yu ĩmew'a what has happened. Na nĩmeona ũndũ mwĩĩtu wa go through. So, nĩmakũnĩkie. Piũ, nĩmakũnĩkie. vibaya. Ngĩkũnĩka on my side, mo namo nĩmakũnĩkie. Yavikie vandũ wesa ĩthĩa nĩta tita mekwenda ngĩsomea nĩ na mũndũ. Kĩsaitha yu nĩta mekwenda yu namba ĩkala ngũũ nĩ nyoka. Nũndũ ĩsu nĩ ya kelĩ, na this time nĩyo kali. Ya mbee ĩsu nĩ ĩĩ nũndũ. Ĩĩ nĩyo kali. Nũndũ ĩnoneka mbee wa andũ nĩnatwawa. So ĩsu happen yu. Sama, tũka twamina nũu. Na twaendeea, na nyie naendeea maisha makwa. Nathi Namanga. Yu ĩla mũka wambĩa ũnĩthreaten yu, andũ mani advice, nume area ĩsu. Nathi Namanga. Namanga nao, nathi nakomana na pastor, nĩsĩ mapastor namo maithe kũ. Yes, mashabiki kana mafans maitũ, ũmũnthĩ nĩmũtavisye nĩ kĩnene, na nĩna mũndũ wĩtawa Imani Mũtuku, na Imani Mũtuku aendee nũtũnenga story yake vano so heartbroken. Lakini anyway, Ngai mũseo. Nathi nakomana na pastor ũngĩ. Yu nĩwĩsĩ, pastor ũsu na aĩ family friend ya family yitũ. Nũndũ twathaithaa na Pastor Pius, na ethaa chini yake. Wakati etha aĩ matavanasya na Mam Jifaji. Ndimwete syĩtwa na tũsyaĩĩsye. So, ĩla naendie kwake nake anigeuka. Ũkĩa anene na mamu amwĩe, nũndũ kamamu nĩtawa kamamu se. Nũndũ kamamu kaende na ũpĩtya maũndũ. Nake, okay, Namanga change environment, change andũ. At least ũsitha, you know, ambĩa maisha angĩ mapya. Na nwonekie, isu nao nĩ 2016. Ithela. Naendie ku November. Namanga. Pastor ũsu ndalea. Twathi. Nakua syĩndũ syakwa syonthe kĩthemba, naumisye 30,000 akaundinĩ, nakua ne load sya TZ vaa Mlolongo. Nĩthi asu nathi mbaka na syĩndũ syakwa syonthe na mwana wakwa syonthe. Yu Fortune saa isu eka KCPE. Nathi Namanga. Mwana nĩweka KCPE November ĩsu nĩtwathi. Yũla twaendie Namanga. Kumbe nake pastor pia aĩ na nia syake. Nũndũ twekalile ena tũmwana twĩlĩ. Na sa namũkũlya, ĩndĩ nũkũlya pasi, twamwĩta pasi, ĩndĩ why favor? Wĩsĩ the story isu ndomyenda mũno. Last no esio ndavye mataanĩsye, bla, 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 syĩndũ mbingĩ namwĩa, oh, okay, nĩ sawa ĩndĩ. Kumbe we akilinĩ yake ĩla wonie Imani vaamanya yu nũ, nĩwakwata kĩveti. Yũla nambĩĩe kwĩkala nake yu. Mũthenya ũmwe tũkomete. Nĩwoka rumunĩ vala nako, nũndũ ekalaa two bedroom, na aĩ na tũmwana twa, aithi crusade speakers, connect speaker, ĩngĩ nĩ yake. Alafu etu ithyĩ twakomaa sitting room, nũndũ wa sadaka, aĩ na etu atatũ. Nĩ wa katatũ, yu etu elĩ nakwa nĩ wa katatũ. So tũithi crusade, nthĩ twosanasya sacrifice. Imwana syĩ connect speakers. Yu tũkomete vu ĩ, sitting, neew'a mũndũ ũkandinanga. Nĩseo ĩla kũmũnenga ndaĩa, na nekalaa, nĩnakũlya ũkasya, ambĩa, nakũtaka, come kwa room. Nĩtũkũmwatĩa nũndũ ndisienda ata. Ĩla naendie rumunĩ angũlya ĩ, ngaũnenga rumu ũũ wakwa ũkakoma ĩ, ve na thĩna? Namwĩa, nĩkĩ? Na eĩtu onthe twĩkoma kũya sitting room. Nĩkĩ ngũkoma vaa nĩ nyioka? Aiee, no ũke ũkakoma nũndũ we nĩwe mweni kũũ, eĩtu asu mamanyĩie. Namwĩa yu ndi mweni, almost na almost nĩ yĩlĩ, yu tũkĩte nĩ January. Fortune yu no alika form one. Nĩ January yu, nĩmanyĩte kũu. Ambĩa nĩ sawa wende. Kumbe nia yake ya Yesu, nia yake ndani kwa miguu ĩsĩthya no syĩndũ syake. So, ĩla wonie nĩngwona design yake, nĩtwakwenda ngwataa vinya, nĩtwakwenda nĩkome nake, nye ngũmũhepa. Aya, nesatĩa, nethĩa, kumbe eĩtu aa, nũkomaa namo ambĩa onetesa. Akambĩa, Imani, ũmũnthĩ nĩwe ũtiwa nyũmba, ithyĩ tũthi crusade, nĩkenda tũyũka twĩthĩe kyo, uwie. Saa isu athi atie, akengane nĩwatia mbesa vala twosaa lĩu. Ngĩthi aimbĩa, hakuna kitu ameacha. Nĩngĩsyoka nyũmba. Nĩkale, nĩkale andũ asu maikoka. Ngomu. Na ngĩkũnĩa mami ngĩmwĩa, imagine mami, pastor fulani andia nyũmba, ndanandia lĩu, na naendie na mimi nesauka. Mami amũkũnĩa, aimwĩa, Imani oyu akwenda ũya chips. Oyu namwĩetie chips. Mami ainzomea. Nĩsĩ ũsu mũthũkũmi wa Ngai. Ndwaĩlĩte kũneenea naĩ mũthũkũmi wa Ngai. Nĩngĩkilyĩ. Twaendee ũu, twaendee ũu, twaendee na pastor ũsu, pastor ũsu twaendea, twaendea. Mũthenya ũmwe, ngomete yu, andũ maendie, ninyie nĩ nyũmba. Nasya eka ngome room ĩĩ ya imwana, nũndũ maivo. Yu ngomete vu mũthenya, mũndũ ũsu okie aenda ũngwata lazima. Nang'ang'ana, twasumbũana ĩ, ambĩa kwanza, athũka, yu a change, avanga, nina ndombe ndavu kwake, nume, syĩndũ sya mũthemba ũsu. Nyie nĩneekie ata? Nasya, basi eka nĩthi nĩmanthe nyũmba, nũndũ onakwa nĩnũete maisha ma vaa. Nasya, isu ũkwasya ũu, nyũmba ĩsu ya two bedroom, ninyie mĩio yakwa yonthe yĩvo. Nasya, eka nathi Namanga, vandũ vetawa Kibonde Maji, kũmantha nyũmba. Ĩla namantha vaa area ya Namanga border, ndikwona nyũmba. Na saa isu ndi kĩndũ. Nalika na manga boda. Namantha. Nakomania mũndũ mũka ũmwe ambĩa ena nyũmba ya 5000 ki Tanzania, ndĩsĩ ũndũ ĩtawa. Ambĩa ena nyũmba ĩvu. Na saa isu twĩ May 2018. O mwaka ũsu wa 2016, na 2017. Vaa mwei wa katano. Nĩnathi. Ambonia nyũmba, one bedroom. Ambĩa nĩno. Namanya yu twĩ matukũ 20 nĩkata. Yu wĩkala kyumwa kyu kĩmwe. Namwĩa, eka nambe ũthi, nĩmanthe, alafu nĩngũka kũtavya nyũmba ĩnamyona. Yu nokĩte, none kana pastor nũtũlĩie kana no twĩkalange kĩmantha ũndũ kwĩka. Nũndũ saa isu ndina mbesa na nyũmba ĩnamyona. Ĩndĩ ngĩũtavya, ngĩũka ũu, ngiumĩla ũu, nene kana namanga KCB Bank, nakomania syĩndũ syakwa lelũnĩ. Aumisye syonthe, nakomana na fridge, ngakomana na ivĩla, ngakomana na TV, ngakomana na ngũa syakwa syĩkanĩtw'e kwĩkanw'a. Ekalĩte vau koridonĩ mena mwĩĩtu ũsu. Kumbe kena kamo, kana kake na mwĩĩtu ũũ nĩ ka pastor, na masyete nake. Na methĩa mailye syĩndũ syakwa, na ĩĩ. Na sisi ngũĩ yu nĩnamanga, vai mũndũ nĩsĩ. Vai vandũ ndonya ũtwaa syĩndũ ii, nyũmba ĩnakwata, ndina mbesa. Yu nasanĩwa nĩka ata. Nĩw'ie ũkaũthithu koka, shishi nĩkalĩte pavementinĩ, nĩw'ie kaũthithu koka, nosa simũ. Nĩ mashabiki. Nakũnĩie andũ ana. Niko mahali fulani, nina thĩna fulani, no ũmanthie o kĩndũ. Ĩndĩ twĩmina 2 hours, nĩna 7,000 simũnĩ. 7,000. Nasya ũũ no Ngai. Nathi kũla kĩveti. Namwĩa, haya, nĩneoka. Nyũmba ĩĩ ĩwambĩa 5,000. Nĩngwĩva twĩ matukũ mbaũ. Tena ya birthday yakwa, mũthenya wa birthday yakwa. Twĩ matukũ mbaũ. Nĩkwĩvanga ata? Ambĩa, aiye, ĩkala. Ndĩve mwei wa thanthatũ. Namanya mbesa syakwa syĩ sawa. Ngai nĩwalikĩla vu. Nũndũ noosie mkokoteni nakua syĩndũ syakwa natwaa vaya. Lakini nona ĩnekala i mbesa, nũndũ ndina mbesa. Nĩngũthĩna next month. Eka nĩmũĩve nĩkele na ii mkokoteni naĩvie 600, thanthatũ, nũndũ syasokie trip ilĩ. Nanengania 1200. Natiala silingi 800. Ii itano inanenga mwene nyũmba. Natiwa 800. 800 nekalila mo 2 to 3 days syathela. Na syasu ndũkolwe ndi wĩanĩ yu. Nũndũ nategemea pastor ũsu. Nĩngũlilikana ngĩkũnĩa mami simũ, ngamwĩa, "Mami, nĩngomete ũu na nzaa," akalea. Ngaũtavya ĩnĩĩte, ĩta ata? Nĩnĩĩte makoko ma matumbĩ. At least iwĩlike kĩndũ. Nũndũ ĩnekala 2 to 3 days ndiĩte. Ndina lĩu. Mami namũtavya ndombelewa. Ona nĩ ũvũngĩ mwene naumie kwa pastor ũsu ndo kwa mini. Pastor amũkũnĩa, pastor amũtavya syĩndũ ingĩ. Nĩĩ mami, na ĩla nonie ngũthĩna mũno va, nambĩĩa syĩndũ ii sya maiũ, sya matumbĩ. Nyeka nandĩke text mami, namwĩa, "Mami, nzũvĩe mwana, bora ndũkamũtwae kwa ĩthe. Nzũvĩe mwana." So, ĩvinda yu mwana asomea kũ? Ĩĩ, yu no etwa school ii sya high school Thika High, mami, na ndina mbesa isu. Yu, so namũtwaa mũsyĩ. Asomee ku high school. Yu mami no etha e andawe. So, nea mami, mwana wakwa, netha nde thayũ, we nzũvĩe mwana. Na ndũkatwae mwe ĩthe. Na waemwa, twa orphanage ya syana, aewe ku. Na natũma. Yu saa isu na katulituli ka Motorola. Mami ewie tei ona pa, mũtũ wakwa ve vathũku. Mami amanthie ũla Steve. Kai, yamweta. Ũla mũndũ. Amũmantha. Ooka nake. Mami ambonia ĩa. Ũndũ nailyĩ. Mũndũ mũmosu, mwĩũki, thĩna ũngũnĩte ngũkũna smart. Ambonia namwĩa ona ndũkaye mami. Na ũtavasya ũkambĩa ngumanga mũthũkũmi wa Ngai. Nĩngolota mũthũkũmi wa Ngai. Mami ambĩtie weko nini nini. Twalĩsa ngalĩnĩ. Okaosa syĩndũ syakwa. Nũndũ syĩndũ syaĩ mbingĩ syaĩ sikuwa ĩ Nissan. Nũndũ mokĩte Nissan ĩtena ivĩla. Malikya syĩndũ imwe. Mambĩa ii ingĩ. Ĩkalaa syo tũkoka kwĩsĩa. Na mandia mambo ya lĩu. Na ĩsa ta mũndũ ũtaona lĩu. Nĩnaya lĩu mathi. Round two moka. Noka nosa syĩndũ. Na by then, wesetha ĩna apply kyaũ? Nĩna apply job KCB ya Kajiado. So, nathi mũsyĩ. I thank God, nĩkalile mwei wa thanthatũ, wa mũonza, wa nyanya, wa kenda, neetwa ũla wĩa. Nũndũ waĩ wa kala ka bank, ka home bank, kala kanini, nĩko nazungushaa. Noka nakwata wĩa Kajiado. Saa isu nakwata wĩa Kajiado, yu nĩna syĩndũ. Nakuie mũto, TV, na kĩvĩla. Nathi nambĩa life Kajiado. Saa yu mwana yo sukulu. Nendea nathũkũma Kajiado, noka nakomana na jamaa wetawa Alex Mwetiwe. Jamaa ũsu okambĩa ĩ, enda mũthũkũmi. Nũndũ nona ngĩthũkũma masaa manini KCB, angĩ nĩ free. Nũndũ nilika saa 2, ngathiũũka ngĩkĩa andũ mbesa, nini, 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 ngĩtũnga machine. Natũnga machine, nĩthi, nĩsyoke ĩngĩ 3, twĩke masavu, nĩnũke. Yu nona masaa 3 vandũ va kwĩkala mana na nĩna mwana ũkwenda kĩ na kĩ na kĩ. Eka nĩmanthe kawĩla kangĩ. Yu nĩ baa fulani, naenda ngĩkĩa jamaa ũsu mbesa syake. Nona akũli, no, mũmanthe ũkawĩla ka 2 to 3 hours ngeka, ũlethe kũkuĩa mũndũ nguo, ũlethe kwĩka ata. Jamaa ũsu ew'a. Ambĩa, "Msichana, no nĩkwandĩke kwakwa, ndina mũthũkũmi na nĩna eĩtu, nĩna syana, na nĩmatanisya mũka." Nambĩa ũthũkũma vu kwa Alex. Kĩla mũthenya akanenga 500. Nathũkũma, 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 nathũkũma. Woka ĩvinda Fortune wesethĩa nũkũlũngywa school fees. Na wesethĩa ve kyama nathaũkaa kyo, ketawa Jirani Mũseo. Wesethĩa ikyũnenga mbesa. Ĩla noka nekĩa harambee ĩsu namĩkie va Redeemed PAG. Nanengwa karibu 1000 na kĩndũ. Ũla jamaa Alex ambĩa, ena deal wĩ nayo, nĩmũkovithye 60,000. Akandũngĩa. Nũndũ nye ndina ũndũ ĩ, na mũndũ ũũ nĩthũkũma kwake kĩla mũthenya ĩ. Nye namũnenga 60,000. Namũnenga 60,000 ĩ, ila ingĩ natũma sukulu naĩva. At least mwana wakwa ndanasoma thĩna. Naĩva karibu myaka 2 namina. Nye naendeea na maisha. Yu ĩsethĩa ii 60 nĩsyo kũdai mũndũ. Mũndũ nake etha ena nia, nũndũ ona ngĩkala kwake na syana syake, syana syake twĩ sawa. Ĩsethĩa pia nake enda nia, ena nia nakwa. Ambĩa nũkũmbenda. Yu ambĩa story. Nũkũmbenda. Yu vai twekala karibu mwaka na kĩndũ. Nũkũmbenda. Nũndũ naendaa ngathũkũma masaa asu atatũ ngatianĩw'a mpaka sapa. Nye ngathi wĩanĩ ngamina masavu makwa nĩ ngathi kwakwa. Kwakya ngoka ngatiana ũmbania kana kaa kanini ketawa Kolo, kakatwaa sukulu, nĩendete wĩanĩ. Ũu no nathũkũmanga. Jamaa aseke yu nũkwenda kwĩka ata? Tokũmbenda. Ambĩa ũmbĩanga nũkũmbenda kĩveti, bla bla. Namwĩa, yu ĩ, amba ũnenge ila 60. Ndwĩsĩa mwana wa sukulu. Ambĩa, etha ndũmbĩtĩkĩla ndiũne. Ndiũne. Ndiũnenga 60,000 isu. Mũndũ ũsu anesie kũkua nĩ ila mbesa syakwa. Ndaandĩva. Nũndũ yavikie vandũ nyie nauma. Kũtũlilikana ve mũthenya naendie kanisanĩ, Kitengela, nendete kwina kuo mbathi syene, ndyaĩ nambĩa kwina. Na nasyoka mũndũ ũmwe ũsu nĩwangũnie. Nĩwangũnie mbĩa nũla ũmbĩie kwake kwenda waĩ kanisanĩ. Namũkũlya, "Mbona matukũ ala angĩ nĩendaa?" Haya, nyie ndikalaa kwaku, nĩkalaa kwakwa. Ambĩa, "Ve mũndũ ũlikaa compound ĩno wendaa ĩkanisa, mpaka nakũla kwa wewa devotion." Ve mũndũ wendaa ĩkanisa. Mũndũ ũsu angũnie mpaka angusisye nzw'ĩĩ na ng'oka. Nzw'ĩĩ. Ai, nona vai. 60,000 syo syũtuma nĩendee kwĩkala vaa nĩnengwe mbesa syakwa. Nyie naumĩa. Nalikanga nasyoka Nairobi. Wow. Na namwĩkĩa 60K isu. Wow, wow, wow. Mashabiki maitũ, ũmũnthĩ kũndũ kũũ, studios ino iko vyũ. Ũndũ twĩna mũndũ wĩtawa Imani Mũtukũ. Na Imani Mũtukũ aendee na ũtũnenga story yake, very inspiring na story at the same time very shocking, eh? So, shabiki saitũ, tafadhali, etha nĩndĩ wakomana naitũ for the first time, tuatĩĩe kũya katika social media accounts, twĩtawa Ekai Tũneene, wathi katika Facebook, wĩtwĩthĩa vau Ekai Tũneene, katika YouTube, Ekai Tũneene, na vau nũkwĩtha ũkomana na interviews mbingĩ, maybe twĩthĩtwe tũĩka, na nũkwĩtha ũtũatĩĩa vau. Tafadhali, aũme, mu subscribe, aũme. Kũ subscribe nĩ mũtavisie, na mwĩa nĩ free, and that is the only support ĩla mũtonya ũtũnenga ithyĩ. So, Ngai amũathime, mwendee no purpose kũ subscribe account-inĩ yitũ. Nĩenda ũ shout out, kana nĩenda ũkethya mashabiki maitũ, mashabiki sugu, mashabiki maitũ twĩkalaa kũno nũndũ wenyu. Mashabiki maitũ tũmũnete ndaĩa mũno. No mpaka namba ũkethya andũ elĩ atatũ. Wĩsĩ ithyĩ Akamba itwendete ũkethania mũno. Twendete ũkethania mũno. Nĩenda ũkethya mũndũ wĩtawa Nora, Nora Mũkamie, Nora Mũkamie. Kuna Patricia Kio, Patricia Nduku, kuna Lilian King'o, Lilian King'o, wĩsĩ wĩ boss yakwa. Ngũnete ndaĩa mũno. Kwĩna Virginia Mũlonzi, Virginia Mũlonzi, ketheka mũno. Ve mũndũ ũkwĩtwa Anna Ndanu, ũsu nĩ shabiki waitũ wa kũndũ kwĩtawa Mwingĩ. Kwĩna, ai, mashabiki nĩ maingĩ, mashabiki vaa nĩ maingĩ. Vena Florence Nyamai, vena Victor Mũtukũ, kwĩna Mary Njema. Mary Njema, by the way, nye, Mary Njema no wĩsĩ twĩka ũndũ, ngũnete ndaĩa mũno. Vena shabiki ũngĩ vano wĩtawa Pius Kilonzi. Pius Kilonzi, tafadhali, yani, vano mashabiki nĩ maingĩ. Tũkambĩĩa ũsoma tũsomo mpaka ũnĩ. So, mashabiki maitũ, tafadhali vaya katika comment section, tũtavye mwa aũme mwĩtwĩloela, kana mwĩtwĩthukĩĩsya mwĩ ngalĩko ĩva. No tũendee na story ya mũndũ ũkwĩtwa Imani. Yui, wakomana na jamaa akwĩa kwake andũ maendaa kanisanĩ. Maendaa kanisanĩ. Na ũsu tũyaĩ ndũũ kana ata, we nĩwe wamanyie, ndiaĩ, tondũ wĩ mũtumĩa mũima. Nũndũ adithia na maũndũ na siasa, nini. We, jamaa ambũa. Ambũa, anĩsya. Ve visa ndenda ũmĩlilikana ũndũ wangusasya kuma ikoni. Angwete peace, braids. Kwake kwenda e kanisani. Na etha nĩ sure nĩthũkũma kwake, ndikatata ũkinye kanisani. Visa isu yaanuma akilini. Nĩnũmĩasya mũno, but it's okay. So, ĩla nonie vaa we, nĩ mũno, nyie nauma nasyoka Ilovi. Vau nĩ 2017 yu. Nyie nasyoka Ilovi. Na nasyokie Ilovi noka navingũa wĩa, o ũũ wakwa wa salon, yu navingũa salon. Nũndũ yu ningĩ ndina mbesa, ndinathũkũma KCB, ndinaĩvawa mbesa, nakola wĩa ũvuvu, nũndũ yu ndiĩkala. Kwendeea kwĩkala na mũndũ. Aya, pia ndisĩ ũndũ ũilye, nũndũ Kajiado nwĩsĩkĩe nĩ jamaa wa rude. Jamaa wa rude. So, wesĩla ndi secured, ndikwĩwa nĩ secured nĩ ngalĩko ĩsu. Nĩneeveta ku, noka Nairobi. Na nokie Nairobi noka navingũa wĩa vandũ vetawa Raunda. Kana thawa twĩndũ, twĩndũ, twĩndũ nambĩĩa wĩa wakwa wa salon. Nathũkũmanga vu, nathũkũmanga vu 2017, 2018, namantha kasũmba kangĩ bedsitter. Kwanza nĩlilikana mũthenya ũsu bedsitter nathamĩie. Bedsitter, ndyaĩ na ata, lakini syĩndũ sya nyũmba nĩ nasyo. Lĩu nini ndyaĩ nasyo, mbesa ila nĩ nasyo nĩnaĩva nyũmba, nĩneeka ata. Nĩlilikana mũthenya ũsu, nanengiwe 200 nĩ jamaa wanguie syĩndũ. Nũndũ ndyaĩ na ata sya lĩu. Nyie nathoa lĩu naya. Na nambĩa life. 2017 life, 2018. Ve jamaa, ndanamba ũkomana na ũũ wa Rose. Wambenda. Na namwĩa nĩna fiancé. By the way, ngũtwawa. Rose yũkĩte nene mũno. Jamaa wa UN. Jamaa wa UN. Kũu ndienda story. Onakwa ndiĩtĩkĩla story. Story sharp. Nĩwĩsĩ ona social media hizi saa ingine hizi tuuza, nĩkwona ngi post ni Nairobi, nimeanza maisha Nairobi, sijui nini, ama ndao kani allocate pa. Nyie ndĩsĩ ngomana na matelemya make. Noka, jamaa ũkambĩa, YouTube nĩnewie, ona brother ake harusinĩ tu na jamaa ũũ. So, nĩwamũtavisye ũndũ vaendie, nĩwesĩ ũndũ kwaendie. Nũkĩte ona sivitalĩ akambona, so nĩwesĩ. We, jamaa ũkambonethya ambĩa, bado no ngwendaa nyie. Kwanza, no ngwendaa kĩveti. Ta kĩveti. Ai, jamaa ũcio nĩ kaĩ ya bidii. Nĩsĩ nakũna miaka yana yu after harusi nakũna, after harusi nakũna ĩsu 2015, 2016, 2017, 2018, miaka 4. Nĩ nyoka. Yu ndisoweta ũya nũndũ ũsu tũyaĩ kĩndũ. Miaka 4. Ai, nasi nĩ Ngai. Nĩkũmanetelemya yĩngĩ ya katatũ rĩ. Naseka nĩtũkie. Twekala 2018 vaa mwei wa kana birthday ya kamwana. Yaĩ mũsyĩ. Jamaa wa provide kĩla kĩndũ kyonthe. Keki, nini. A provide yaĩ mũsyĩ. Mami amwonu asa, mbona ũũ mũndũ ũmwe we sawa? Tondũ nĩwamũtavya amwĩnye mwĩĩtu wakwa ngũmwenda. Na ngũmwenda kĩveti. Mami ambĩta kando. Ngania ndokwenda, ndokwenda kĩveti, wona ata? Kwani kwa waĩ wa ngalĩko ĩsu ya kwitũ? Ĩĩ, wa ngalĩko ĩsu ya kwitũ. Mũndũ wĩsĩwe. Nĩ vasanga kidogo. Mũkamba yu. We, jamaa, nyie nĩwĩsĩ mami nĩwanena nakwa, miaka 4 ti rahisi, na walĩte kũendeea na maisha. Endea o mũnini. Ĩtĩkĩla maũndũ make. Na namũsisya nĩ jamaa mpoa. Netĩkĩle mwana mũtuku. Namwĩa atĩ, nyie natatũ na Rose. Lakini ya work. Na ĩnaminie. Ona sheria usiivo. So, nĩ free. Ndina mũndũ ũtonya ũngũlya ata kana ata. Swi mũme wene. Ndesa ũngũlya nĩtwaiwe nĩkĩ. Nĩsĩ nethwa nĩ clear vala wĩ. Jamaa ambĩa nĩ sawa. Nĩwesa ĩthĩa ĩ, twenda kwĩka ka wedding ka kwa general. Kwa sheria, yeah, kau kanini. Na by then wesa nĩshiriki kwa pastor vaya Restoration kwa Kĩthome. Samuel. Oh, kwa Samuel. Bishop. Bishop. Twishiriki kwa, nishiriki kwa Kĩthome. Ni very good mushirika mũseo. Kila toke namwelesya ũndũ tũvangĩte na jamaa ũũ ambĩa, "Twĩke ĩsu, na twĩke ya church." Church ya tũsupport. Akina Reverend Mwaburi, Ngai akũathime, akina asu onthe. Akina ndimalilikana masyĩtwa, but I love them. Matũsupport. Ona twaĩ na Bishop Kĩthome Sheria House. Okay. Twamina ĩsu ya Sheria House. Ya church matũsupport, lĩu nini, nini, tweka. Ka simple tu, ka party ka simple. Nĩsĩ nũu. Yeah. Nathi nambĩa yu marriage. Ngoja. Mweka harusi. Ka, Yeah, nĩsĩ twendaa ĩka ĩno ya sheria. Ya sheria. Nũndũ nĩnĩkĩele English ikana big party. So nĩke nini. Lakini apo, bishop atwĩa, "Nũndũ wĩ leader. Wĩ leader kanisanĩ. Nĩ mwini kanisanĩ. So, nĩ ũseo twonanie kanisanĩ kana nĩwekata, nĩwatwawa nesa." Kanisa nĩ ũkũ support. I thank them. They supported by the way. Walikuja through. Ĩtwa kũka through. Eka ma salute mekie nesa. Ona akwa nĩ masalute ya pure. Security ma kwa Kĩthome onthe nĩ masalute. Kwa Kĩthome ti kanisa ĩno ĩtawa Jesus, Restoration Jesus something. Vaya Mathare. Jesus. Ta Jesus Restoration kana ĩtawa ata? J whatever. Iyo. Security yake yakie nesa ti karudika kawona ũndũ mongamĩtie ngalĩ nĩ vĩte. Akina nani, mekĩte black shades, eh? We. Na black suit. Aũme ana. Chonjo. Yaĩ sawa. Yeah. But kumbe ti hivyo. Yani si hivyo. Mi sijui ndisi kĩthema na ise ya mbenge asa. Mũndũ ayũmbanwa ese kwĩtha e mũndũ mũnene. Auma nthĩ. Nwĩthaa na story. Nwĩthaa na ũkũsũ kĩsĩtha no ũngame mbee wa andũ ũkamatavya kĩndũ we wĩ experience ĩte. Ti kĩndũ just ũnena. So, after kwĩka kĩndũ kyu nathi nyũmba yu nambĩa marriage. Ĩndĩ no kũvitha the first, second, the third marriage nilienjoy months, eh? Ya kwanza, yaĩ mwei wa 9 2019 yu, 2018, mwei wa 9 matukũ 15. Ndikolwa. Ĩndĩ twĩvika January. Ai. No kana itava. Na itava ĩ, twona, twase 3 months of our marriage. No kana itava. I think nũndũ wa kwĩkala mũno ndisi nĩ kyaũ kyapenie, nĩtha na miscarriage. Pole. Nĩtha miscarriage ĩ, jamaa ũsu andwaa Mama Lucy. Andwaa Mama Lucy, osĩthya Mama Lucy menela kwĩkusya, kwĩkusya na nĩngũũmĩa. Yeah. Ambĩa ĩ, tũsyoke na nyũmba nĩ wĩanĩ ngamathe mbesa ngũtwae sivitalĩ ĩla ya mĩtũkĩ mĩtũkĩ. Namwĩa ĩ, nũndũ nĩna card. Ex wakwa ũsu wa UN, ve card wamandĩkĩthĩtye wĩanĩ. Nũndũ noyo ndũmĩaa mpaka saa hii. No nĩthi Mata, no nĩthi wapi ngaitũ. Namwĩa nũndũ nĩna card, ndwae Mata. Nĩkũtũmĩka mĩtũkĩ. Ĩsaitha ina nũndũmĩwa mĩtũkĩ, nĩngũũmĩa. Jamaa ala ndesa ũtũmĩa card ya mũndũũme ũngĩ. Andũnga nyũmba. Andũnga nyũmba nĩngũkua. Nĩsu ndũnekie. O ũla ex wakwa nĩwe namwĩtie. Nũndũ nĩngũkua. Namũkũnĩa simũ namwĩa ngania nĩngũkua. Wĩva? Nĩ nyũmba. Pa, namdirect, namũtũmĩa location. Na ndũ andũ aini kya kwĩthĩwa namwĩa nĩ mwĩto ĩvu nĩyumie na jamaa nũndie na nũendie. Saa isu twĩ saa, tumia nyũmba saa 1 Mama Lucy. Nĩtwalewa nasoka, nĩtwaema kũhudumiwa. Nũndũ wa slow no, isu ũsũsya NHIF, sijui ũsũsya nini. Nĩngũũmĩa. Twendete saa 4. Na saa isu ĩvu nĩendee na kuma nĩngũũmĩa. Jamaa ũsu ndambũma kyaũ letha ĩtwĩkanĩte ata. Nĩwokie, osie ngalĩ ya UN within 1 hour aenza gate-inĩ. Ambosa. Mama Lucy. Ah, not Mama Lucy, Mata. Andũ a Mata Hospital. Na hudumiwa mĩtũkĩ, nathambwa nini, nini. Aũngamĩa ila sya mbesa, aũngamĩa ila sya kadi, kadi aũngamĩa. Na andũnga nyũmba. Na saa isu wĩna mũsee. Nina mũsee. Na wende unashughulikiwa nĩ ex. Nĩ ex. Nĩsĩ wandũnga nyũmba. Yeah. Na andia mbesa syana 2000, na sesu nothoa fruits, nothoa Ribena, nothoa nini. Na ndu ndeũkĩa kwĩthĩwa. Ndo, ina ine ikata nyu, na mũndũ nwambokwa, I was dying. Yeah. Nĩngũkusa, na mũndũ mewendie. Mũndũ mũsu ndũkũvitha okie around jioni. Na oka ndenda ũmanya, nĩekwona ngĩsmile, ndekwona nina pain, nĩekwona tu fruits, nĩekwona, ndenda ũmanya nĩkie ata. Na mũndũ ũsu alika kwanza grapes, nosetwe Naivas ya Kangundo Road. Oka kambojo, kamwamboya. Namanya vandi vati. Namanya vayu. Yu ndi vati nĩ yĩngĩ yu. By the way, isu no yanzalukisye. Na iwe, mũndũ mũsu ndenda ũmanya ĩ, kwendi ata, wili ata, vaili ata. Oka alikĩte ambĩa oya grapes. Watinda ata namwĩa nesa. Saa hiyo, already nina war. Mũndũ ũũ nĩ ĩvu yake nĩkuĩte. Nũsu nĩekwona angĩkw'a nĩwendie, nia yake ĩ kyaũ. Nalela story. Ĩndĩ mũndũ mũsu ngĩsa kũsalukya, nĩwambonetye vituko. Ĩla wĩw'aa vituko, mũndũ mũsu ndendaa kĩveti. Endaa mũndũ wa kũmsukumia life. Nũndũ after na recover, nyina kĩtheka nthoete Masinga under my son's name. Mũndũ ũme ũsu nĩsĩ osie mathangũ makwa. Athi mpaka Masinga ivanga twenda ũta kĩtheka kyu. Na ndĩsĩ. Embonethya endi harusinĩ ya workmate wake. So, nĩwathi harusinĩ yu ndeũka, eũka ũnĩ. Ama, it's okay. Mũndũme athi. Kumbe athi kĩla kĩthekanĩ na mathangũ ala ma kĩtheka na marriage certificate. Athi ũmwonea, yu ndyatũma iveti tũte kĩtheka kĩ, kĩtheka kĩ. Andũ asu mamũkũlya, Imani eva? Nũnengie syonthe, but marriage certificate nĩ mũũme. Mathangũ ti aa ma kĩtheka kĩ ĩĩ. Aimetha mena shauku, mangũnĩa simũ. Na ntelemile. Mangwĩa, "Ai, Imani wamwĩta kĩtheka nĩkĩ na nĩwatavisye kĩtheka kĩ kya mwana, nũla ũkũta?" Ambĩa, "Mũndũ akawana mathangũ, bla, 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 bla." Ai. Nasani wai, avikie Kĩmasinga ĩndĩ na ĩmbi yendete harusinĩ. Labda harusi ndai Masinga. By the way, natelemile kula angĩkuata. No nĩye nameiye, "Please, ndũkatate, mũkatate. Osei mathangũ mumwĩe nĩ sawa, mũthoi oka, nĩmomwĩta." Na nĩo mekie. Jamaa ĩla wokie nambĩa ifanya kĩujinga, nũndũ ũkĩonĩ wake na mũla, "Ai, nĩmanthie mathangũ ma kĩtheka, nĩnaĩwe nĩmo meva." Mbewe ndesĩ, nĩwe wĩsĩ kũla mathangũ ma kĩtheka kya kũĩya. Nefanya o ng'ombe. Namanya vaa, yu ndi vaati, ĩno ĩ second incident, yu ndi vaati. Na manthĩ ũndũ ngwosa mathangũ makwa natwaĩa mamu mũsyĩ. Na mama mwĩkala mathangũ asu, Charles endota. Ngani endota kĩtheka kyakwa. Amwĩkala kĩtheka, na mathangũ. Mũndũ ũmwe ũsu anzumbwa syĩndũ mbingĩ, syĩndũ mbingĩ, noka navanga, yu eka nĩ nũndũ ndena mbesa, evanga mũthya mwĩ ndena mbesa, ngaiva rent, mbesa tũiye kwala kwĩ aka, ve madam maĩ ndũũ nake, nasyona WhatsApp chatting syoo, syĩndũ sya mũthemba. Mara ivanga ethũkũma night shift syumwa itatũ, kumbe ti vala, ti wĩanĩ kwa madam ũsu. Ngatavaw'a nĩ mabeshte make, mabeshte makwa, makanavasya, "Mbona nganyai, matukũ kwa nganyai, ngĩmenya e night shift." So, ndĩsĩ. So, twaende ũu, twaende ũu, twaende ũu, mũthenya ũmwe ũka alea kana kakwa. Asya, "We ndenda mwana mũnene." Na mesa ũkima mũno mena kamwana kakwa. Kĩthemba nalikile, kwanza nakũnĩe mami simũ nĩyĩte. Kĩmea mami, "Nyie ndĩsĩ kĩla nĩendesye vaa. Fortune na ngania menda kũwana. Ati ndenda mwana mũnene, sijui nini, nĩtũnge mwana wakwa kwethe." Navithie ũla mwana athi kwa beshte yakwa. Nĩkenda at least none kana ĩ nĩkũaka. Ĩla navithisye Fortune, Fortune nĩweetĩkĩla, yu no minie high school. Nĩweetĩkĩla athi kwa beshte yakwa mavikala kũ. Nĩkenda none kana marriage ĩno kũwaka. Kumbe jamaa ti ũ, amanthĩte excuse mbingĩ pyũ. Mũthenya ũmwe ambĩĩe ũmbosea mbesa, yu esethĩa, naia mbesa nyũmba, oka akosa. Naia mbesa nyũmba, ayosa. Ai, nĩw'a nanoa. Yu mũthenya ũmwe atwa ũguĩ, noona message, andĩkĩte beshte yake amwĩte, "Saturday nĩngwete syĩndũ syakwa." Na saa isu kwa siu, nyie nĩnĩlĩle nasya, "Yu ndiĩva rent, ndiĩva rent, mũnina mũndũũme nyũmba, twekalaa two bedroom ya 8K." Namwĩa, "Nyie yu ndiĩva rent. Nĩnĩĩvĩte rent na nĩna mũndũũme, ninyie ngathooa lĩu na nĩna mũndũũme, ndiĩva rent." Saa isu tũkĩtwe mina mwaka, but ile shida ninapitia nĩ mbingĩ. Ĩla wonie nĩnaeka kũĩva rent, myei ĩlĩ, 16,000, avanga kũndoloka, kũtia, kũndia nyũmbanĩ ĩsu. Nake Ngai nĩ mwĩkĩku. Noona message, andĩkĩte beshte yake, ati, "Saturday nĩngwete syĩndũ syakwa vu nĩvange." Namyona mbee wake. Na ĩla namyonie mbee wake, nacheza mbee wake. Neetelile wathi wĩanĩ oou. Nĩna mbesa, ningĩ na saa isu ngũsave mbesa. Naendie akaunti naumya mbesa, namantha nyũmba na ayũka wĩoo. Okie ethĩa nĩthamie. Na ngĩthama, nyie ndyauma ona kĩsiko kyake. Natie nathambya nyũmba ĩsu nesa, syĩndũ syake namũvangĩa nesa. Nakuie, ndyakuo na mũnyũ. Gas ya ile nakuie empty, ĩte na bana. Nakuie, ona ndyakuo na lĩu, ana hata chumvi, hata maji. Ndyakuo na kĩndũ. Namũtie lĩu syonthe, kĩla kĩndũ kyonthe namũtie, nathi nambĩa life. Nake Ngai nĩ mwĩkĩku. Ala manthamĩisye syĩndũ, mathi mambangĩsya nyũmba. Na manthie o two bedroom. Naĩvaa 12,000. Ĩla nalikile nyũmba ĩsu ndyaĩ na kyaũ na kyaũ. Ala manguisye syĩndũ, mangũlaya na ndũtuĩe lĩu wa ũvingũa nyũmba namya nĩmwona ona bana ndinaw'o. Ona mũnyũ ndinaw'o. Andũ asu mekalile sitting maneena o me ana, maĩ aũme ana, maneena kĩvyao. Andũ asu mosũsya gas, mathooa bana, mathooa mũtu, mandilĩthya mboka, mathooa nyama, mathooa mũnyũ, mathooa everything. Na mauvĩa mambambĩĩsya life. Amba ũmũkethye. Makethye. Makethye, etha nũkũmbĩw'a. Ũla nĩlĩkana na ũmwe, asu angĩ ndimesĩ. Alex David. Vala wĩ, Ngai amwathime mũno. Nĩwe wambambĩie life vau. Mũno mekie shopping ya One Touch. Ona mbesa isu namaĩvie ta na inya na ile. Maĩva. Yes, mashabiki maitũ. Mashabiki maitũ, ũmũnthĩ nũla mũthenya nĩmũtavasya na nĩmwĩie. We, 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 yani. We, nyie nakoma na story, lakini ĩ ya mũndũ ũkwĩtwa Imani. Nĩ mwe very, very special, eh? Very special. Twĩna mashabiki maitũ vaya, vena Titus Mutuku easya nĩ live vano garage near Kikomba. Easya ende no twĩloela e Kikomba. Vena mũndũ kwĩtwa Dorcas Munyoki. Dorcas Munyoki easya, "Hello guys." Tumwambie, "Hello." Hi. Vena mũndũ kwĩtwa Rachel Kadogo. Rachel Kadogo anasema ako locked in kabisa. Vena mũndũ kwĩtwa Anzirani. Anzirani. Ano nĩ mashabiki maitũ, by the way, maendee no twĩloela kuma kũndũ kwingĩ, kũndũ kwĩna kĩvathũkanyo. So, mũndũ kwĩtwa, we. Pole, pole mwa. Pole nũndũ wa kwĩsĩla maũndũ. Nĩ life, nĩ life. Na ũtesĩlĩte maũndũ asu, ndwĩthaa wĩ strong. Ndwĩtha. Ndũnũ ve mũndũ ũtonya ũvĩta maũndũ aa nĩvĩtĩte, ũyu ethaa eĩvitie. Kana ethaa anywie ndawa akakwa. Even though nakwa nĩnavikie that stage ya kwenda ũnywa ndawa nĩkw'e nĩ na mwana akwa tũthele. Ngai mwĩkĩku. Nũndũ after harusi nĩna try suicide karibu siku kadhaa. Ĩkafail. Lakini Ngai mwĩkĩku aĩ na kĩtumi kya nĩse kwĩtha nĩ yu. No nĩneene yu ngatavya andũ, don't give up in life. Ndũkakw'e ngoo maishanĩ. Ona wona wĩlye ata we ndũkakw'e ngoo. Jamaa toka twamina thamanye jamaa na mawĩa ngima na nambĩa maisha. Nambĩa maisha no kana itola yu mwana wakwa yu ũka yu nĩ safe. Ũka yu nĩ vandũ vaseo. Mwana wakwa akatwambĩa maisha. Na twekala vu. Yu twende ũla Alex nake. Ũla ũthoie ngazi. Wĩ ũla ũripĩlĩie ngazi. Pastor. Pastor Alex. Amanya nĩnakwata kĩveti. Iyo nakwa no nase. By then ena ka TV ka mgongo. Yuzi twavakĩla ĩyo jamaa ũyũ ambĩa kũtha friend, yo said no kũka tũka have lunch, twa have supper, ka this, something. Ona ndiku. Jamaa amanya wae nangwata kĩveti. Ambĩa story kwicha mema na mawe. Tũpiche. Ndikwenda matelemia. We. Yu nĩkenda aniwinwe isu ũndũ wekie. Okiambĩa, mũndũ wakwa ndaĩlĩte ũsisya kamgongo ka. Ai, wĩsĩthya mũndũ ngwenda, aisisya syĩndũ sya mũthemba ũũ, nolĩte kala Ona kwa ndiĩtĩkĩla. Class chako. Ona kwa ndiĩtĩkĩla. Wathĩĩa ũkũtani kĩndũ, ũkethĩa ũkĩlya ngingo ti kũsisyu. Mũndũ mũima ũnje, ti kwona mũndũ ilĩla nusu. Ah, no problem, ĩkataku. Aende athoa TV ya 40 inch. Wow. Oka myumba ũkũtani, pa. Na twende. Vai kĩndũ, nĩndĩnesomwĩa yes kana ata, nĩkwĩo, we twende, twamanya twende. Mũthenya ũmwe, kumbe yu maisia syake syamwĩa hapana. Mwĩĩtu ũũ nũmwĩkĩte maũndũ maingĩ na ndenda ũmanya kana nũmwendete. Oka wĩo twaĩ na kapati. Nĩ saa ingĩ nĩnũkaa ngathooa tũlĩu nini, tũ drinks tũkaya na mwana wakwa. Yu toka twathooa nake, mwana wakwa ĩta mabeshte, wesĩla twĩ andũ karibu thanthatũ vau. Yu twamina, kwaĩ na drinks, awe manywa mamirwa, makoma. Makoma, nasa, nũndũ nye asu nĩmasyaisye na mwana wakwa. Twĩ na mwana, na pastor, vai kĩndũ tũneeka, nũndũ ithyĩ twĩ andũ ma Ngai. Angĩ manywa mathela. Mavalũkanga ku sitting, angĩ kwa kamwana. Nĩnĩsĩ nathi ũkoma. Ũ pastor namwĩa, "Ĩ, nũndũ we wĩ mũndũ mwĩma. Ndika kwa kamwana. Ũkome. Mũkome na kamwana." Kumbe nia yake ti yu. Nĩngomete, ndinavinga room yakwa nyi. Komete nĩwie mũomo wavingũa nyi. Nye nasya, "Ah, naitha no fortune kana nĩ ũla jamaa." Anga, imani, etha ndwasa ona mbika kwingwendete nye. Yu no, nĩkaa ũndũ nailĩte, nĩwa, ndomĩsya mbee waku. Aing'ang'ana na shout. I'm like, "Ye, nĩ mwana wakwa akometwe vaa next. Nĩ, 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 nĩ." Aete thĩna. Ambĩa ũteta, ambĩa ũnena andũ mokĩlanga. Yu asu makomete sitting, amakomete mwana wakwa. Nĩkwatie ewie nthoni ĩla wonie fortune. No fortune na mam nĩ nini? Nĩkũsisya. Nona nĩ ta watelema. Nĩwe wachangie mood. Asya, "Hapana. Mamako hanielewi. Mamako nampenda na hataki kujua." Lakini yu ese Saisu emũtavya mbee wa mwana. Eweta mũndũ yu mbee wa change mwana. Ya, nĩtokwenda, nĩtokũnĩtongoza. Lakini action yake yĩ kũtongozani. Yĩ ya lazima. Enda ũndũ wake na lazima. Nona? Achange, "Mamako huwa nampenda, lakini aoni achange mood, nĩkenda fortune one, mbona mamu mũndũ nũkwendete syĩndũ sya mũthemba ũsu." Lakini wesethĩa, nĩwangonie kwona nĩna hasira, nĩkwona nĩna uchungu. Namwĩa, "Alex, fanya hivi. Even though saa ni usiku, enda sitting kupambazuka ishia." "Hapana, imani nataka uelewe, bla, bla, bla." Yu ĩla kwakya kwavikie, ona ũndũ waendie ndiĩsĩ. Nye na, ona ndiakoma, nũndũ naĩkũlilye yo. Exactly, mũndũ mwĩ matoo. Athi. Twĩmina matukũ elĩ atatũ nona message, nakujia TV. Watoto wangu hawezi kaa bila TV ukiwa na TV. Watoto wangu hawezi kukaa bila TV. Uko na TV 40 inch kwa ukuta. Nakujia TV yangu. Namũtext namwĩa, ukiwa ready niambie. Mũthenya ũsu twaumĩte wĩanĩ 4 tũnaũgia mbosa wĩanĩ, nekĩte saluni vala nĩkalaa. Tũnoga mbosa. Moka. Syu twĩ nzĩanĩ, nĩwe pepepe. Kũsisya nũla jamaa. Namwĩa, enda tukutane mbele. Nĩtawambĩa tũlike ngalĩ, lakini namwĩa, we enda tukutane mbele. Kana ethĩa alika gate-inĩ, nũndũ ala twekalaa nĩ ka estate. Ana alika. Namwĩa, mambo, ambia nimekujia, namwĩa sawa. Twende. Twathi. Ndio sasa, hebu niwekee maji. Ninathi nosa kĩu kitchen, namũnenga anywa. Namũnenga kelele. Nika nimekujia hii. Sababu naona huo ni mapenzi yangu. Nĩnamwĩie, na kitu mũsũngĩa namwĩie. Etha mapenzi maku no wathoya mũndũ wona, yes, no mapenzi. Fortune, osa screw vingue. Kana kawa nako chap chap, nũndũ kew'a kang, kew'a ngoo. Kaendie kosa screw ko kakavingwa nyo, kuta, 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 amwĩkĩa box-inĩ, nũndũ box yayo amwĩkĩa. Fortune nakwa nakethekania, ambia, "Mam, turudi tu kwa kamgongo ketu." Athi osa kamgongo kaĩ bedroom kwake, oka kwakania, "Sasa mam, ngojea Selina." Twendete vaa saa ine, nũndũ nendete Selina. Ngojea Selina, mam, uone sasa Selina akiwa nusu. Namũnenga TV yake. Na jamaa athi, aithi namwĩie, hiyo si mapenzi. Na usiifanya demu hivyo. Jamaa athi, nĩnatiwa. Twelela TV yakwa. Na yu twĩ na Fortune namwĩa, siwezi ona mgongo tena. Nang'ang'ana, within 2 months, nathoa yakwa namyũmba pupu. Na saizi ne post, nekũna visa nasya yangu ndio hii, sasa kuja uchukue. So, mashabiki maitũ, tafadhali, mashabiki maitũ, nĩenda mũtũtavye mũendee na ũtwĩloela kuma va, nĩona vano, nĩona vaa mashabiki, by the way, mengĩvĩte kwingĩva vaa maendee na ũtwĩloela kuma kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o. So, mashabiki maitũ, tafadhali, namwĩa, etha nĩndĩ first time yaku kũkomana naitũ, tafadhali, ĩtha ũtũatĩĩa vale katika YouTube channel, twĩtawa Ekai Tũneene. Drop comment. Etha ve mũkũlyo, maybe ũkwenda, ũkwĩw'a mũndũ ũkwĩtwa Imani, ũkwenda, ũkwĩw'a maybe aĩle kũsũngĩa. Tafadhali, tũandĩkĩe vaya katika comment section. Nĩtũkwĩtha tũmũkũlya. Tũkwĩtha tũmũkũlya. So, that is the only support mũtonya ũtũnenga kwa oyu. Na pia namwĩa no mũtũmũatĩĩe vaya katika YouTube channel yake etawa Imani Mutuko. Imani Mutuko. Ikenda wĩse kwĩthĩa vau nĩ mwa subscribe baitũ. Tũ subscribe ikenda wĩse kwĩthĩa nĩtwa support talent kana nĩtwa support andũ maitũ Mokambani. No twende na mũndũ ũkwĩtwa Imani. Now, Imani, after wesĩla maũndũ aa monthe, wesie kwambĩĩa kwina ĩndĩ? Good. Yu, ĩla nookie nona, ai, vaa nĩ mũno. Yu after jamaa ũsu akĩsya TV yake. Anekala yu nasya yu kwanza yu eka yu mavike vu. Yakilie mũthenya ũmwe, nĩ ovu nyũmba. Nalika mbavu. Ngĩthamba nĩw'a wathi. Kivyangu tu nĩw'a wathi woka chorus. Nina ũkũsĩ ĩũlũ wa thayũ wakwa. Nĩw'a woka. Netia kamwana simũ. Ũtinengelele simũ. Na record ka chorus o kau. Na record nasya, nitaitoa wimbo. Na nalika, nakũnĩa mami simũ, namwĩa, "Mami, nĩngwĩw'a ve kĩndũ kyoka. Ve wathi woka akilinĩ, na nũndũ nĩnendaa kwina, kwa voya." Mami avoyie simũnĩ, by the way. Ambĩa, "Kipawa kyaku nĩkĩfungũke, nini, bla, bla, bla," avoya. Twamina. Mũthenya ũsu saa isu, twamina, nĩnathi wĩanĩ. Nĩ wĩanĩ nosa ũla wathi. Andĩka kĩlungu, chorus ũsu no nayandĩka, na ĩndĩ ndeto syooka. Na naandĩka naũmina. Nambĩa ũmanya ĩ, sirekodeawa ata, mũndũ aendaa pa, na eka ata. Nakũnĩie jamaa ũmwe wĩtawa, ti jamaa, nĩ pastor. Namũkũnĩa simũ, wina mbathi sya Kĩmero. Namũkũnĩa, namũkũlya, "Ĩ, ngwenda ũrecord mbathi ĩ. Ndonya ĩka ata?" Ambĩa, "Ona ĩkũu, ninya ũsu nũkĩte vu wĩanĩ kwakwa." Namwĩa, "Nĩ sawa. Nĩ vaa wĩanĩ." Ooka. Ĩla wokie jamaa, ambĩa, "Nyie nĩnĩte ve jamaa Kasarani. Ũtonya ũkumĩsya wathi na mbesa nini 3,000. Na nũndũ nĩngwenda ũsupport kĩnengo kyaku, nĩnakumĩsya kyaũ? Ngili. Mantha 1,500. Wow. Mantha 1,500. Nũsĩ nyie ndiĩsĩ nona, mbona nĩ privilege. Mantha 2,500 namwĩa sawa. Kanisanĩ vala nathaithaa, nathi na pastor, nanena pastor. Nĩkenda yu amboye. Na namwĩa nĩ planĩte kũthi kumya wathi ũũ 29th of June. Ambĩa nĩ sawa, na navoyewe kanisanĩ. 29th of June, nĩsĩ mpaka nĩkĩa post FB, nĩngumya wathi wa mbee nĩ na ũkũsĩ. Yu pastor ũla twavangĩte anengela ngili. Mũthenya ũsu nendete 28 mawĩoo ngĩmũkũnĩa simũ atwĩka mteja. Labda simu yake ndaĩ voie mwaki. Nĩnasũanĩie kĩndũ kya mũthemba ũsu. Namũnenga some hours. 28 ĩsu yonthe yathela ĩ mteja. Mawĩoo, nũndũ naĩlĩte ũthi ũrecord ũnĩ. Already nĩnĩtavisye pastor nĩwĩsĩ ũnĩ ngathi studio. Already kĩla vandũ watu wameni encourage, Imani no win, Imani no win. Mesi ũnĩ nĩngũrecord wathi wa mbee. Sasa ndio ũmũndũ nĩwatwĩka mteja. Saa isu nĩna 25 yawa. Nĩnĩmanthie 25. Ũla mũndũ namũkũnĩa simũ 28 yonthe wĩoo, mteja. Namanya, vaa ndi bahati. Around saa 3, saa 4 sya ũtukũ, nalika Facebook. Na nĩsisya andũ ala makũnaa, mosaa cameras, andũ ala ma producer. Na ngũkĩa jamaa ũmwe wĩtawa Daktari William Daktari. Willy na ulika inbox. Naambia chat, "Wewe, niko na wimbo, hebu nitafutie producer mpoa anaweza." Ambia, "Wacha nikwambie, hata sasa kuna beshte yangu ako na offer." Wĩna offer ya kumya mbathi. Aumya wathi ũmwe na ngili, aumasya 8,000, lakini ũyu aumya thanthatũ. Nakũlya thanthatũ na 25. Namũkũlya malipo vipi, ambelesya. Chukua namba yake, ongea naye. Etawa producer Eddie, Eddie K. Nakũnĩa Eddie. Namwĩa, "Mimi nĩtawa Imani. Na ndyaina nĩndĩ ngwambĩa. Ndavyo vetha vaili ata." Ambĩa, "Kwanza yu tuna offer ya wathi ũmwe 6,000." Na mwenye yu nania 2,500. Nĩsikwa nĩ record ata kana vetha vaili ata mũndũ aĩva cash, kana mũndũ aumasya nusu. Ambĩa, "Ĩ, ũka studio. Twĩemano." Ambelesya studio vala ĩ. Matukũ asu 29, ũndũ nawetete na Ngai wakwa, nyenokela na wathi wakwa. Studio, Fedha Estate. Vanalikile Fedha Estate nalika, namwĩthĩa. Nĩthĩa jamaa poa, jamaa ũkwĩthukĩĩsya, jamaa wĩ ready kũkũsupport. Nethĩa e sawa, namwĩa, video nona namwelesya ambĩa, "Na wĩna thĩna. Wĩnenga o 25 ĩsu. Na wathi waku ngĩsova umi na ngũtũmĩe Ngai nũkũtethya ũkwate mbesa. Ona wakwata atano ndũmĩe, na wakwata ngili ndũmĩe, nĩsaithya ũminie." Ndũkũvitha Ngai aenda nĩ mwĩkĩku nũndũ ũndũ narekodie mbathi syakwa sinya, ndiũleve mbesa vala syumie. Na narekodia every week. Every week. Naendanga mũtwaĩa wathi. So, nĩsĩ narekodi nĩ na ũkũsĩ. Wathi wa mbee. Inamanya, "Ĩ, mbona Imani no nini?" Twĩkala ngũ, twĩkala ngũ, ve beshte yakwa mũnene ethaa Chen, etawa Joseph. Ona nĩ postĩte nĩ na ũkũsĩ. Ambĩa, "Imani, ngwenda kũtethya. Nũkwina nesa na no ĩndĩ wambĩĩe, wina ta wambĩĩe kwina tene. Nĩngwenda tũnenge interview." Amea, "Ndathi ĩmwe," ambĩa, "Nũkũka." Jose nĩ organize na host wa Chen. Na wathi va? O ũsu ũmwe. Yeah. Ona mbona nĩngũ grow. Nĩ Ngai ũnenge mbathi. Mbathi syoka wa kelĩ, natwaĩa ũla Eddie. Wa katatũ, natwaĩa ũla Eddie. Ndĩsĩ producer ũngĩ, yu nĩsĩ o Eddie. Wĩsĩ o Eddie. Eddie nĩwone ũthiwe ayumia wathi wĩ vano, mũkoneka mwĩkĩte na mũndũ ũkwĩtwa rafiki wakwa wĩtawa Jackson Masekete, Jackson Mutinda. Ambao maguze, by the way, wathi ũsu wa nini nũndũ wenda? Ũsu wa Masekete kwa mzato waumisye FOG, FOG nĩwe twosete wathi ũsu. Producer wa FOG. Winĩtwe nĩ kĩla ngwona na metho ma veva, Yesũ okĩte mĩtũkĩ. Kĩla ngwona na metho ma veva, Yesũ okĩte mĩtũkĩ. Vau mũkũnĩte ikinya ĩla ĩtawa ikinya itũ ya mbenga. So, mashabiki, tafadhali, ĩthai mũthi vaya katika YouTube channel ya mũndũ ũkwĩtwa Imani, mwĩmwĩthĩa vaya etawa Imani Mũtukũ. Tafadhali, mu subscribe, mu subscribe. Alafu mwĩkĩlanĩle ngalĩko ĩsu ĩngĩ pia wĩse kwĩthĩa nĩ mwa subscribe account-inĩ yaitũ ĩtawa Ekai Tũneene. Na nĩona vaya mũndũ ũkwĩtwa Ann Nzirani akwasya, "Hiyo story ni tamu." Siko kazini ya kweli, Ann Nzirani. Eti hiyo story ni tamu sana. Yaani, Hiyo story ni tamu. So, mashabiki maitũ, twende na kũatĩanĩa vala, ĩthai mũtũatĩĩa vaya mbaitũ, ĩkenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ nesa. Nĩmatavasya ngũme ya mũndũ wĩtawa Justina Syokao, ĩvinda ĩngĩ twaĩ nake vano katika interviews. Aisisye ũũ nĩ mwaka wa ũkũna syĩndũ nesa. Kũu ona itũ tũng'ang'anĩte wĩse kwĩthĩa itwakũna syĩndũ nesa. Na mashabiki maitũ itũmũnete ndaĩa piũ, na itũ, yani itũmwendete ndaĩa na itũmũnete ndaĩa. Imwĩsĩ itũmwendete. So, o twendee no minũkĩlĩlya nũndũ nĩw'a producer wakwa aimbĩa masaa. Masaa nĩ mathelie, masaa nĩ maende, metawa muda unatupa kisogo. Yeah, unayoyoma. Muda unayoyoma. So, now, nĩendai vandũ ve mũndũ kũtũkũlya atĩ, kũlya Imani Mũtukũ take yake nĩ ĩva kũla kwĩ wathi wa mũndũ ũkwĩtwa Zipporah Eric Matelemya. Wĩa kĩwoneke wakomania Matelemya. Matelemya yakomania wathi ũsu, congrats. Wathi ũsu nĩ wĩw'o, yani, nĩ wa w'o, Kĩkamba ngumu. Ukweli. Nĩ ya ukweli. Nũndũ nĩnĩkomanĩte namo. Atatũ asu nĩmambonetye kwĩ Matelemya. Na andũ manethĩwe monenea Zipporah vala kwasya, makwasya nũ maumangi. Hapana, hapana. Matelemya mekuo. Nye ngomanĩte namo. We kwanza mangu nona negwe nĩ atano. Onthe. No, atatũ ti aingĩ, lakini asu me atatũ nĩ Matelemya. Nĩ Matelemya. Oh. We, mũndũ ũkwĩtwa Imani Mũtukũ vano easya wakomanĩte na Matelemya mengĩ mũno, na easya wathi ũsu wa mũndũ ũkwĩtwa Zipporah Eric nĩ wathi wĩ sawa. Ũnenetwe kweli. Ukweli, ukweli, ukweli. Kwĩ Matelemya ũme. Kwĩ Matelemya ũme. Nye nĩmonete na mũno ngakala ng'ona yĩ nĩ atelema yĩ. Atelemya. Yo nyaunya. Zipporah, tafadhali, wĩna full support ya mũndũ ũkwĩtwa Imani. Kabisa. Imani Mũtukũ easya we akomanĩte mengĩ. So, easya umye ũngĩ. Umye ũngĩ. Remix. Yue, mũndũ ũkwĩtwa Imani. Yes. Ĩkĩa ũtonya ũtavya ma fans maku ala maybe methĩĩtwe maikũatĩĩa nũndũ wĩna ma fans. Yeah. Wĩna ma fans maingĩ. Ũtonya matavya ata? Mafans makwa, kĩndũ kya mbee ka nĩ mathank, nĩmatũngĩe mũvea, nĩkwĩthwa yu nĩmambosie ũndũ nini na mambĩtĩkĩla, na nĩnĩsĩ mamboyea, na nĩnĩsĩ maneenaa ndeto nzeo ĩũlũ wa ministry yakwa, ĩũlũ wa maisha makwa. Kĩndũ kya mbee ka nĩmatũngĩe mũvea nũndũ wa ũu. Na ngĩmea atĩ nthĩ ĩno, before ũkwate the right thing, kana before ũkĩle, nĩwĩsĩlaa tũlimanĩ twingĩ twa ndaka. Na waĩsĩla ndakanĩ ĩsu, ti kũkoma, na ti kũvalũka na ũikoma. Wĩvalũka na ũyũkĩla, na ũikũnanga ũkĩto, na ũyĩendeea. Nũndũ ĩ lazima maisha maendee. Na ngĩmea kana nĩnooka yu. Yu nĩnũkĩte yu. Nĩnokĩte, lakini oyu nĩnũkĩte yu, metele maũndũ maseo. Nĩenda kwĩkĩa video syakwa, mbathi syakwa sina visa. Nĩngwenda kwĩkĩa yu visa. Nĩminane na visa. Nĩ volume 2, nĩngwina. Mpaka ũla wĩ ĩũlũ wa thayũ. Kũu metele moseo. Wow. Na Ngai aimaathime sana. Wow. Nũndũ wa support yoo. Ve shabiki ũmwe vano. Nona ndisĩ, ve shabiki fulani vano kũkũlya. Tũkũlĩlye Imani kana oyu ena mũndũ. Yu, wĩna mũndũ oyu. Kana chapter ĩsu nũnavingie. Na wasya Ngai mũseo. Wa mwisho wa 20, nĩ 2019. 2019, 2020, 21, 22. Ve ũngĩ, ve ũmwe wĩ kũtata. Ve ũmwe kũtata? Ĩĩ. Kwa hiyo endeea kwĩkĩa bidii. Miaka yana. Ĩsu nĩ miaka vakuvĩ, ĩsu nĩ miaka vakuvĩ ĩna. Nĩ nyoka tu. Yu ũũ yu wende no tata yu. Ndiamba ũsemba. No tuendee no mwĩkĩa katika nini? Katika ratili. Ĩĩ. Ona no mbene. Ta wĩna vandũ ndi katika. No nzyaĩsi. So mwa, woneka mũndũ ũkwĩtwa Imani no uendee na akwĩkĩtwo katika kĩthimi. Kĩthimi. Ĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩ wa verify. Kethe wĩtelema yĩngĩ. Ĩĩ, mũndũ kethe wĩtelemya, lakini ũno twĩkwatĩ ũno twĩmũvoya Ngai piũ na kethe neitelemya. Ĩĩ. Anyway, so, mashabiki maitũ, ũmũnthĩ twĩ na mũndũ kwĩtwa Imani Mũtukũ, na Imani Mũtukũ iwetha ainengane story yaku, story yake nzeo piũ, yani we esilĩte maũndũ maingĩ. Tafadhali, esilĩte meani. Na the only support ĩla tũtonya ũmũsupport Mbaitũ no kũsubscribe katika account yake. Thi mũvike vala katika account yake, mũsubscribe. Kũsubscribe nĩ free na Ngai e mwathima piũ. Now, mũndũ ũkwĩtwa Imani, ndeto ya mũthia, tũminũkĩlĩlya. Ndeto ya mũthia nĩ Ngai athime yeyote ũla wasisya program ĩno. Yeah. Na ũndũ mwatavw'a, support yenyu no kũtũvoyea. Support yenyu no kũtũsubscribe ya katika channel sitũ. Ndeto yakwa nĩ Imani Mũtuku. Ndikavu subscribe, ũ like, ũ comment. Yeah. O kĩndũ kya kũnenga vinya. Na mwĩtũvoyea mũno. Na kĩla kĩngĩ ndonya, nĩ ndalea ũneena vandũ ponthe nathi nĩ ya mũndũ. Maishanĩ ndũka give up. Kweli. Ndũkatate ũ give up. Onetha vailye ata. Ng'ang'ana. Nũndũ keka ĩkũ give up nyetha nakwie. Maũndũ ala onthe nĩsĩlĩte. Lakini etha Ngai nũmbikĩtye vu, myaka 43, nĩna kĩvĩsĩ kĩ wĩanĩ, kĩũthũkũma. Na nĩtwĩ sawa. Onaku no make it. Sure. So, ndũkakw'e ngoo maishanĩ, either wĩ strong na wĩ overcome. Na kĩngĩ nendaa kwĩa mũndũ, feel happy. Na either wĩ free katika maisha. Stress, kĩla mbau, foot mbau. Yoka, yoka ngalĩko ĩpĩte ngalĩko. Ti ati wendane na stress. Avoid stress na no live long. Wow, yeah, wow, wow, wow. So, ũsu wĩ ũtũmani wa mũndũ ũkwĩtwa Imani, kana Imani Mũtuku. Imani Mũtuku iwe wĩ mweni waitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Na iwe atũnenga story ĩmwe. Story nzeo piũ. Akinye ndiakomana na story ya mũthemba ũsu. So, may God continue blessing you, our fans. Itũmwendete piũ, itũmwendete piũ. Tafadhali, etha ndũna subscribe katika account yaitũ, tafadhali, make sure mwe nĩ wa subscribe. Subscribe vaya twĩtawa Ekai Tũneene. Wauma vau ũsyoke ũlike account-inĩ ya mũndũ ũkwĩtwa Imani Mũtuku pia subscribe. Mũtũatĩĩe kũla katika social media accounts ikenda wĩse kwĩthĩa tũkunĩte maũndũ nesa. Kwa oyu twenda ũmũtia na twĩmwĩa tũkomane ũnĩ the same place, the same time. Kwanza ũnĩ mweni ũtwĩ nake. Nĩenda mũguess ũla tũketha nake ũnĩ katika studios. Ikenda wĩse kwĩthĩa tũkunĩte maũndũ nesa. So, Ngai omwathima piũ. Mũndũ ũkwĩtwa Ann Zirani, Ann Zirani tunakuona pale, mũndũ ũkwĩtwa Titus Dorcas Munyoki tunaona pale kwa wingi. Kuna mtu anaitwa Jackson Mutune, Jackson Mutune tunakuona. Stephen Wafula, shout out to mũndũ wĩtawa Judy Wambui. Judy Wambui niona kwasya vaya, hiyo ni good, good, good. Florence Mackenzie. Florence Mackenzie, hey, uko na mafans wengi. So, mafans maitũ, mũndũ ũkwĩtwa Mesh Musyoka, ndiũlwa niwe boss yakwa, wĩthaa wĩ boss yakwa, na iwe wĩsĩ ngũnete ndaya piũ. Mũndũ ũkwĩtwa Pauline Mweni, popote mmetufuata ama popote mmesubscribe, tafadhali, yani, just keep the fire burning. Tũmwendete mũno. Ngai omwathima. Ngai o fulfill the desires of your heart. Until we meet next time, the same place, the same time, may God bless you. Mwah. Tũmwendete mũno. All right, sawa. Sela, we are done. Yeah.